Ena serau ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Vakila na draki Yesu le tu na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Nona loloma se bera ni veisau ena yakavi ni siga nidai. Haleluya, wekaqu, ena yakavi ni siga nikua. So mada iko mai ki vuravura ena yakavi ni siga nidai. Dolava na mata ni yalomu vakalomalagi vua na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Vakarau meda veiqaravi tiko vata kei na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Vanua ko duri kina ena yakavi ni siga nidai. Kevaka ko via lako mai tuba, rawa ni lako mai tuba ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. Da torova mada ga na Kalou qo ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Guilecava na siga nanoa. Guilecava na macawa sa oti ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. Nikua e dua na yakavi duatani vei iko ena yakavi ni siga nikua. Ni drau mai veitavaki vata kei koya. Na Rosi ni Saroni, na Viavia ni Buca, na Kalokalo i Valasiga e serau tu ena yakavi ni siga nidai. Au sureta na nomu bula. Ke ko via lako mai tuba, rawa ni lako mai tuba ena yakavi ni siga nidai. Ni ko sa duri ga, laveta mada ga na Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou. Da torova mada ga na Kalou ena masu ena yakavi ni siga nikua. Vakacerecerei koya mada ga ena yakavi ni siga nidai. Dua na macawa ni qaravi tavi mai cava ena yakavi ni siga nikua. Duidui na itavi eda dui qarava. Kalou qai vakatara ka 10 ni siga nikua ni vula o June, 2018. Dua tale tu na yakavi ni qaravi Kalou ena Career Stand mai Suva ena yakavi ni siga nikua. Laveta mada ga na Kalou, vosa vinakataka na Turaga. Vakavinavinakataki koya mada ga. Haleluya. Vakavinavinakataki koya mada ga ena yakavi ni siga nidai. Laveti koya ena domomu ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Laveti koya ena yakavi ni siga nikua. Vosa vinakataki koya. Haleluya. Vakacerecerei koya. Na Rosi ni Saroni, na Viavia ni Buca, na Kalokalo i Valasiga e serau tu, na Malimota, na kena maliwa ni lesoni ena yakavi ni siga nidai. Yaloyaga ni Vatulevu. Haleluya. Vakacerecerei koya mada ga. Vosa vinakataki koya. Haleluya. Masu i cake ena yakavi ni siga nidai. Kua ni kauwaitaka koya e duri tu e samawi, samatau. Haleluya. Masu ena yakavi ni siga nidai. Laveta na Kalou, vakavinavinakataki koya. Sa rui cecere. Sa rui dokai. Sa rui laveti. Sa rui vosa vinakataki na yacana ena yakavi ni siga nikua. Yaca ni bula, na yaca ni qaqa, yaca ni veisereki, yaca se bera vakadua ni veisau ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Mo ni vakacerecerei, mo ni vakarokorokotaki, mo ni dokai, mo ni vosa vinakataki, Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. O, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou. O, mo ni cecere, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki ena yakavi ni siga nidai. Na ka kece ga e cegu rawa me ia tu na vakavinavinaka vei kemuni Jiova ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. O, vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vakarau meda na lako curuma tiko na matai ni ulutaga ena yakavi ni siga nidai. Au sureta na nomu bula wekaqu. Sa yaco ga mai ena yakavi ni siga nikua. Vakarau sara na masu ena yakavi ni siga nidai. Matai ni ulutaga, na masulaka mada ga na bula ni veiliutaki soqosoqo lotu vinaka qo ena yakavi ni siga nidai. Nodra bula na parofita qaqa ni Kalou. Haleluya. Masulaka vua na Turaga. Duri tiko vakaukauwa e Viti nikua. Vuravura na kena vunautaki tu vakadonu na vosa bula ni Kalou. Vanua ko duri kina, tomaduataka mai vua na Kalou. Masu mai cake, masulaka nodra bula ena yakavi ni siga nidai. Nodra matavuvale ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Cabora vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Masu mai. Vanua ko duri kina, masu mai ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. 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 O, vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Jisu. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Rawa ni ko biuta na tent ko duri tu kina qori. Haleluya. Ke ko via lako mai loma, rawa ni lako mai. Haleluya. Feel free. Haleluya. Ni ko masulaka tiko na matai ni ulutaga ena yakavi ni siga nidai. Turaga, keimami sa masulaka na parofita qaqa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Ko ni sa kaciva nodra bula. Ko ni sa vakaduria nodra bula ena yakavi ni siga nidai. Na vosa matua, na vosa ilaulau, na revelation, na message of the hour, na bukawaqa ni nomuni vosa mai na tebe ni gusudra, na vanua e duri kina, na vanua e vakaitavi kina. Vinaka vakalevu Tamaqu, na ka ko ni sa biuta ki nodra bula, na ka ko ni sa biuta ki mata ni yalodra ena yakavi ni siga nidai. Sa cabori vei kemuni, sa laivi ena qeteqete ni ligamuni Jiova. Yalo Tabu ni Kalou, mo ni sa cakacaka mana, vakaivakarautaki Jiova ena yakavi ni siga nidai. O, vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu na bula ni radini qase levu, na nodratou bula na gone, masulaki tu na vuvale, vakaveiliutaki ena yakavi ni siga nidai. Tu saqati na vosa muri, vosa dusi ni tamata, vakakila ni tamata, se na tevoro, vakarusai laivi ena yaca i Jisu ena yakavi ni siga nidai. Yalo Tabu ni Kalou, mo ni sa cakacaka mana. Yalo Tabu ni Kalou, mo ni sa vakacuka. Yalo Tabu ni Kalou, mo ni sa veivakarautaki. Yalo Tabu ni Kalou, o, ni veisotavi tu na vuvale, veika era tautaukena, veika era vakananuma. Ni na cakacaka vua na Jiova. Ni na veivakarautaki na Tabu ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu na nomuni qaqa. Vinaka vakalevu na nomuni luve Jiova. Ena yakavi ni siga nidai. Ena drodrova tu na bula. Ena drodrova tu na matavuvale. Ena drodrova tu na bula Jiova. Ena yakavi ni siga nidai. O, me rokovi, me dokai. Vosa vinakataki ena yacamuni Jisu. Ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu na nomuni serau. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana Jiova. Ena yakavi ni siga nidai. O, mo ni laveti. O, mo ni rokovi, mo ni dokai. Mo ni vosa vinakataki Jiova. Ena yakavi ni siga nikua. Vakasausau, vakasausau. Vakasausau vua na Turaga. Vakasausau vakalevu vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Karua ni ulutaga vei keda ena yakavi ni siga nidai. Ena masulaka mada ga na matanitu ko Viti. Masulaka na veiliutaki ena matanitu. Masulaka vua na Kalou vakarauti vua na veidigidigi. Yakavi ni siga nidai, kena vosa ni Kalou, kevaka sega ni tara na vale ko Jiova, sa oca wale ko ira era sa tara. Kevaka sega ni yadrava na koro ko Jiova, era sa na yadra wale na ivakatawa. Keda vinakata me na veidigitaki na Kalou, me na liu na Kalou, curu bukawaqa, curu otaka na noda ilakolako. Yakavi ni siga nidai, masulaka mada ga. Roro tiko mai na veidigidigi, keda sega ni kila na veisiga ni mataka. Sega ni dua na tamata e kila. Ia o koya na ivakatekivu, na ivakataotioti. O koya na Alifa kei na Omeka. O koya na ivakatekivu, na ivakataotioti. Koya sa liu kei koya sa muri. Yakavi ni siga nidai, masulaka mada ga vua na Kalou. Masulaka na matanitu, nona bula na president. Cabora vua na Kalou, Prime Minister, ira na lewe ni cabinet. Masulaka vua na Turaga me na vakaduria cake na Kalou e dua na veiliutaki vinaka. Noda matanitu ko Viti, ena yakavi ni siga nidai. Kena vosa ni Kalou, sa kalougata na mataqali sa digitaka ko Jiova. Ena yakavi ni siga nidai, cabora vua na Kalou na noda matanitu. Masulaka vua na Kalou, koya raica na loma ni tamata, raica koya na vakanananu ni tamata, raica koya na ka sega ni raica rawa na tamata. Yakavi ni siga nidai, cabora vua na Kalou. Masulaka vua na Turaga me na veidigitaki na Kalou, me na duri dua na matanitu vinaka, me na liutaki ko Viti me kila na Kalou. Liutaki ko Viti ena dodonu kei na savasava kei na dina. Yakavi ni siga nikua, masulaka vua na Turaga. Cabora vua na Kalou. Yakavi ni siga nikua, masulaka tale ga na veiliutaki. E yasana 14 ni noda vanua ko Viti. Sa sotava na dredre na ulunivanua, vakaloloma ni bula. Keda sa sega ni rawata rawa na veika e tuvana tu na Kalou, na noda iyau, na noda iqoliqoli, na noda qele ena yakavi ni siga nidai. Baleta ni sega ni tu donu na tamata, sega ni vakabauta na Kalou, vukitavi tiko na tamata. Ena vakataotioti ni gauna qo, masulaka vua na Kalou. Ni na solia e dua na yalo malumalumu vei ira na veiliutaki, me ra kila sa lako mai vua na Kalou na veiliutaki. Yakavi ni siga nidai, masulaka vua na Turaga. Yasana 14, cabora vua na Kalou. E kauta mai dua na veisau me ra tamata yalo malumalumu na Turaga. Yakavi ni siga nidai, baleta kena vosa ni Kalou, o koya ga qo na qai vakabula na noda vanua. Kevaka keda yalo malumalumu, da vukitaki mai na noda ivalavala ca, da vakasaqara na mata ni Kalou qo, ko na vakabula na noda vanua. Ena yakavi ni siga nidai, masulaka tale ga na soqosoqo lotu sa tu qo i Viti, sa vakaduria na Kalou ena vakataotioti ni gauna qo. Me vunautaka na itukutuku vinaka i Jisu Karisito vei tama ni were kece sara. Nodra bula na qase levu na veisoqosoqo lotu. Vakatara na Kalou me ra duri cake ena kena vakararamataki na noda vanua ena kosipeli i Jisu Karisito. Dua ga na Yalo Tabu, dua ga na inuinui, dua ga na vakabauta, dua ga mai mate ena vukuda. Yakavi ni siga nidai, na masulaka mada ga na soqosoqo lotu kece sara. Masulaka na lotu Wesele i Viti kei Rotuma, lotu Ekalesia Katolika, masulaka na lotu vaka-Pentecost, lotu Kavitu. Yakavi ni siga nidai na masulaka. Dua ga na keda meca, sai koya na vu ni ca, na vu ni butobuto, koya lako mai me ravuravu varusa. Yakavi ni siga nidai, masulaka na veilumuti ni Turaga, na kaukauwa ni Kalou ni na veiliutaki na nodra bula. Ena yakavi ni siga nidai, Jiova na Tama ni yaloi keimami, keimami sa masulaka. Vinaka vakalevu na matanitu ko Viti Turaga. Era na raica na veivuravura kece Turaga, veiyasai vuravura ni dua na matanitu duatani. Baleta keimami masulaka tiko na tamata vakabauta, o cei me na dabe ena dabedabe ni veiliutaki. Ena yakavi ni siga nidai keimami sa masulaka Turaga. Vinaka vakalevu na lotu Turaga sa tu e Viti, keimami sa masulaka. Kemuni na vakayagataka Turaga, kauta mai na duavata, veilomani, na cakacaka vata me keimami valuta na cakacaka kece ni butobuto sa tu qo ena neimami vanua, veivakatotogani, mateni ena yaqona na vakaveitalia ni bula. Rawa duadua ga na kosipeli, na kaukauwa ni Kalou me na vakaveisautaka na neimami vanua. Keimami sa vakavinavinaka kina ena yakavi ni siga nidai. Masulaka na veika kece ga oqo, sega ni dau tala na yaca tani. Yaca ni bula na yaca uasivita na veiyaca kece ga, yacamuni Jisu neimami Turaga. Sa me neimami iVakabula dina e duadua ga. Vakacomocomotaka sara vakalevu na Kalou. Yakavi ni siga vinaka nikua, otioti ni ulutaga da na masulaka vata. Masulaka mada ga na soqoni keda vakarau lako curuma. God is here to meet somebody tonight. Masulaka na yalomu that you in here to praise God. You prepared your heart to be sacrificial offering to the Lord today. Masulaka na nomu bula vua na Turaga, vakarau meda lako curuma na aua ni sokalou. Le rua se le tolu e tiko qai cavuta na yacana sa tiko ena keda maliwa. Na vanua e tiko kina na Yalo ni Kalou, ena kune kina na vakacegu, veisotavi, na galala. Masulaka vua na Turaga na nomu bula na bogi ni siga edaidai. Yakavi ni siga nikua, vakarau meda lako curuma. Na ulunivanua na dredre, rau sota vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka kece iko colacola iko kauta mai, ni ko na mai biuta eke, baleta ni ko na mai vakavinavinakataka. Kalou yalodina, Kalou se bera vakadua ni se bau veisau. Ko lewa na lomalagi kei vuravura. Tiko vei koya na icavacava ni lewa ena yakavi ni siga edaidai. Masulaka na nomu bula, vakatusa na nomu bula vua na Kalou. Dua na yalo ni nanamaki mo na kauta mai na sokalou ena yakavi ni siga edaidai. Cavuraka na veika sega ni vaka na Yalo ni Kalou. Na yalo ni mateni tu i ke, na yalo ni sarasara, na yalo ni vakawelewele. Na yalo sega ni vaka na loma ni Kalou. Yalo tawa vakabauta, na yalo prideful spirit and arrogant spirit. Cancel it in the name of Jesus. Pray for a genuine heart of worship. Yalo e vakasaqara na Kalou, e tagica na Kalou. Dou tagi mai vei au, na rogo yani vei kemudou, vakatakila vei kemudou na veika lelevu dou sa sega ni kila. Yakavi ni siga edaidai, masulaka na soqoni oqo. Me vakayalo ka vakaidina, me na vosa vei iko na Kalou. You'll go from this place a different person because God is gonna meet you here. Vakavinavinakataka na Kalou sa bula. Kalou yalodina, Jiova na Tama ni yaloi keimami. Keimami vakavinavinaka Turaga na draki kemuni vakarautaka. Keimami vakabauta na nomuni vosa ni kaya, le rua se le tolu e tiko vakalomavata, cavuta na yacamuni, o ni sa tiko ena keimami maliwa. Na Kalou, o ni voleka vei keimami ka yawa na isulu keimami tokara. Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami. We know that you are here and we believe that you are here. We know that you're going to meet us here. You are our God and our Savior. We will not to no one else, turn to no one else but you, O Lord. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni nomuni tamata, ra lako mai ena yalo nanamaki. Vakarautaka na mata ni yaloi keimami, keimami sere ka marau ka vakalagilagia na yacamuni. Ena yakavi ni siga nidai keimami tu saqata na veiyalo sega ni vaka na lomamuni. Yalo Turaga ni sarasara, ni tawa vakabauta. Yalo ni dokadoka kei na viavialevu. Na yalo sega ni yalomalumalumu rawa keimami sa cancel taka. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena bogi, yakavi ni siga nidai. Qo na neimami qaqa ni masu. Mai masu ena vakanuinui, na vakabauta, yacamuni ga Jisu neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula dina e duadua ga. Vakacobocobo sara vua na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Coba vua na Kalou, vakacobocobo vakalevu. Da na kidavaka tale na Yalo Tabu. You can raise your right hand with me and welcome the Holy Spirit. Two, three. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Vuki mada vei koya toka e yasamu, kidavaka na nona bula. Ena yakavi ni siga nidai da veikidavaki tiko na noda bula, da sa yaco tiko mai ena Carrier Stand. Keda lako mai ke meda mai vakavinavinakataka na Kalou cakava e levu na ka lelevu ki na noda bula. Yakavi ni siga nidai na sureti iratou tiko na matasere. Dua sara tiko na sere ni vakavinavinaka. Iko rawa ni biuta mai na nomu vale laca. Iko rawa ni lako wavoki, vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Vakaisausaua levu vua na Kalou ena yakavi nikua. Ni da kidavaka sara tiko na matai ni item. Nabua 20 na veiliutaki maqosa ni talatala qase Mika Sekivivico ena yakavi nikua. Dua mada na noda vakasausau ni da kidavaka na nodratou bula ena yakavi nikua. Bring your tithe and bring your shame. Bring your guilt and bring your pain. Don't you know that's not your name? You will always be much more to me. And every day I wrestle with the voices that keep telling me I'm not right. But that's alright, 'cause I hear a voice and it calls me redeemed. When others say I'll never be enough, and greater is the one living inside of me than he who is living in the world. In the world. In the world. And greater is the one living inside of me than he who is living in the world. Bring your doubts, bring your fears, bring your hurt, bring your tears. There'll be no condemnation here. You are holy, righteous, and redeemed. And every time I fall, there'll be those who will call me a mistake. Well, that's okay, 'cause I hear a voice and it calls me redeemed. When others say I'll never be enough, and greater is the one living inside of me than he who is living in the world. In the world. In the world. And greater is the one living inside of me than he who is living in the world. There'll be days I lose the battle. Grace says it doesn't matter, 'cause the cross already won the war. I'm learning to run freely, understanding just how he sees me, and it makes me love him more and more. He's greater. There'll be days I lose the battle. Grace says it doesn't matter, 'cause the cross already won the war. I'm learning to run freely, understanding just how he sees me, and it makes me love him more and more. 'Cause I hear a voice and it calls me redeemed. When others say I'll never be enough, and greater is the one living inside of me than he who is living in the world. In the world. In the world. And greater is the one living inside of me than he who is living in the world. There'll be days I lose the battle. Grace says it doesn't matter, 'cause the cross already won the war. He's greater, he's greater. I'm learning to run freely, understanding just how he sees me, and it makes me love him more and more. God is greater than he who is living in the world. Vakasausau mada ga vakalevu vua na Kalou ena yakavi ni siga nidai. E dua e levu tiko mai vei na ulunivanua, e dua e cecere mai ena ka ko lako curuma, vuki vei koya e dabe tu e samau se matau. Kaya vei koya, e levu koya tiko qori, e lailai koya tiko i vuravura. Kaya na iVola Tabu, e dua ga na yaca e soli mai lomalagi, vuravura, rawa kina vei keda na bula. Sa i koya na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi ni siga nidai. Vakasausau mada ga vakalevu vua na Turaga ena yakavi ni siga nikua. Ni na kidavaka tiko e dua na itokani vakadua ni veiqaravi, cavutu mai na koro ko Tubou, Lakeba mai Lau, vakawati vei Merlita Vunisareti, cakacaka tiko vaka lecturer ena Technical College i Nabua, ka veiqaravi tale ga vaka manager media operation ena noda headquarters, ka rau veiqaravi tiko ena Nasinu English. Dua mada ga na vakasausau vua na Turaga ni da kidavaka tiko na bula ni talatala Niko Vuni Nisareti ena yakavi ni siga nikua. Praise the Lord. Kaya vei keda na Same na kena wase 125, tikina e 1 kei na 2, vaqo na kena rorogo. O ira sa vakararavi vei Jiova era na vaka na ulunivanua ko Saioni, ko sa tu ga ka sega ni vakayavalati rawa. Me vaka sa voliti Jerusalemi na veiulunivanua, sa voliti ira vakakina na tamata ko Jiova mai na gauna oqo ka yacova na gauna kece ga. Au taura na gauna oqo meu tusanaka kina na vinaka ni Kalou ki na noqu bula, ki na noqu matavuvale, ki na noqu cakacaka, ki na noqu bula ni veiqaravi ena loma ni soqosoqo lotu. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, niu raica na noqu bula, niu raica na noqu isususu, niu raica na noqu matavuvale, au sega ni rawa ni wilika na noqu bula meu rawa ni dua na ka ena yakavi ni siga nikua. Ia baleta ga niu raica na kauveilatai nei Jisu na nona mate ena delana mai Kalivari, au laveta na ligaqu, au kaya, au rawa ni qualify meu duri ena yakavi nikua, meu kaya vei dua e vakarorogo ena yakavi ni siga nidai, ni Kalou oqo e koya e vinaka, ni Kalou oqo e koya e dina, ni Kalou oqo e koya e vakabula na noqu bula, e veisautaka na noqu bula mai na bula ya me yacova mai na yakavi ni siga edaidai. Vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au na sega ni na talanoataka na ka sa oti. Au na via talanoataka ga vei keda ena yakavi nikua. Haleluya. Na vinaka ni Kalou ki na noqu bula, ena noqu a gole yani ki Nomuka me yacova na noqu lesu mai ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Haleluya. Ko ni kila ena yakavi ni siga nikua, niu veiqaravi vakadua ni veitaba ena yakavi vinaka ni siga nidai. Haleluya. Gauna sa shortlist kina na yaca ena ilakolako ki Nomuka, sa kaya vei keirau na qase levu ena yakavi ni siga nikua, dua ga vei kemudrau sa na lako. Sa tukuna vei au na kequ ikarua, brother, o iko sa na lako i Nomuka. Au sa kaya sa donu. Ia sa bera tiko niu apply taka na noqu leave. Vo tiko e rua na siga meu lako ena yakavi ni siga edaidai. Siga ga ka tarava au lako i koronivuli. Au kaya vei neitou principal, sir, au vinakata tiko meu na leave me rua na macawa. Kaya koya, ha? Rua na macawa? Au sa kaya, sir, au vinakata meu leave e rua na macawa. Kevaka iko sega ni solia meu leave e rua na macawa, au rawa ni leave without pay meu lako mada ga. Tukuna o koya, cava iko lai cakava? Au tukuna vua, keitou lako ena veivakalotutaki e lai vakayacori sara i Nomuka. Ena yakavi vinaka ni siga nikua sa vakaraici au o koya, vakaraici au cake, vakaraici au sobu, sa kaya o koya, vakacava ira na nomu gonevuli? Au kaya, sir, ni tukuna ga vei au, au rawa ni lako se sega. Sa vakaraici au tu ga o koya, sa kaya o koya, sa donu. Filitaka ga na fomu, solia mai vei au, rua na macawa. Haleluya. Filitaka na fomu, kena siga ka tarava sa biubiu na waqa me lako na ilakolako i Nomuka. Praise the Lord. Balavu na ilakolako. Haleluya. Sega ni rawarawa. Sa oti tale ga e 14 na yabaki au qai butuka tale yani na noqu koro mai Lakeba ena yakavi nikua baleta ni kele na waqa. Oti au sa qai lako sara na ilakolako me yaco sara yani ki Nomuka ena yakavi ni siga nikua. Gauna lako yani kina ki na koro sa sega ni kilai au baleta sa dede. Au qai basika yani ena yakavi ni siga nikua, oti au sa lako sara na ilakolako i Nomuka. Haleluya, ena yakavi ni siga nidai. Kemuni raica tiko na veitaba e lako tiko mai, lako tiko mai na itaba, lako tiko mai na video ena yakavi nikua. Kemuni marautaka, kemuni taleitaka na taba vata kei na video. Io, e daku ni veitaba vata kei na video, na Kalou ga e kila na sacrifice. Ena yakavi nikua, raica vakadinadina bula o ira na timi era lako vata kei keitou ena yakavi ni siga nidai. Loma ni gauna ni lakolako ya, loma ni gauna ni veitaba ya. Haleluya, ena yakavi nikua baleta ni veiyawaki na vanua e tiko kina na koro. Haleluya, raica qo i taubale tale, 510 na ikalawa mai na vanua ni veivakalotutaki ki na vanua e vakayacori tiko kina na uploading se tiko kina na koronivuli ena yakavi ni siga nidai. Me veibogi kece me vakayacori tiko na veivakalotutaki. Oti na veivakalotutaki na 9, veimama ni 9 ki na 10. Oti ya meu sa qai lako yani koronivuli meu lai upload tu baleta ni berabera na kena dau upload na itaba. Haleluya, na video, dua na video 3 minutes e rawa ni taura tu e 30 ki na 45 na miniti. Haleluya, ena yakavi ni siga, ke o na qai cakacakataka e vica na video iko rawa ni sarava ena oti e dua na bogi ni veivakalotutaki. Iko na qai rawa ni cakacakataka na balavu ni gauna au na tiko kina e koronivuli ni oti na veivakalotutaki me yacova na mataka ni siga ka tarava. Levu na gauna au sa moce tu ga e koronivuli. Oti ga na veivakalotutaki, sa qai ratou dau kauta ga na kequ vakayakavi ki koronivuli ena yakavi ni siga edaidai. Oti na veivakalotutaki au sa dau pekitaka ga na noqu kato, tawa e loma na kuvu ni namu vata kei na masese, tawa e loma na noqu tutuvi, au sa lako yani koronivuli. O ratou na timi ni oti eratou vakayakavi, oti na vakayakavi, eratou sa qai dau kauta yani na kequ vakayakavi. Au sa dau dave tu ga mai koronivuli, upload tu, upload tu, eratou lako yani, eratou lesu mai. Au tu ga i kea. Levu na gauna au sa sega ni dau vosota rawa na noqu via moce, au sa moce mada ga. Au sa yadra tale mai na mataka ni siga ka tarava. Mataka lailai 3 ki na 4 na kaloko, sa qai tekivu tale tu na upload. Me yacova yani na 6 na kaloko ki na veimama ni 4. Sa dau katuvu tale tu na masu. Haleluya, ena bati ni matasao, oti au sa lako tale yani. Praise the Lord. E sega ni rawarawa na ilakolako ena yakavi nikua. Levu na gauna au veitaba tu ga au sa moce, sa rai tu ga mai o ratou au sa moce tu. Haleluya, baleta ni levu na gauna au sega ni moce vakavinaka. Baleta ga na cakacaka ni Turaga. Haleluya, au via challenge taka kina na noda bula ena yakavi ni siga edaidai. Baleta ga ni cakacaka ni Kalou, baleta ga ni nona cakacaka na Turaga oqo ena yakavi nikua. Ke dua tale na ka, cava na betena vei au? Cava na kena yaga vei au ena yakavi ni siga nidai? Baleta ga ni cakacaka ni Turaga. Au vosota kina meu cakava ena yakavi ni siga nikua. Baleta ni sa qai matai ni lako yani o qase levu me lai teivaki na lotu i Namuka. Na ka kece e yaco e dodonu mo na capture-taka. Se dredre ni calata ena dua na gauna. Levu na gauna sa tu ga i koronivuli, kevaka sa siga na vanua sa tu i koronivuli. Upload tiko. Niu sa rai ga yani vaqo sa ratou cici mai na italatala qase. Au kila sara ga qo na dua na ka sa vakarau caka mai na koro. O yau mo lai veitaba kina se mo lai video-taka. Niu rai ga ni sa cici mai o talatala qase Tuivaga, se cici mai o talatala qase Osea. Au sa kila sara ga qo e dua na veisiko, qo e dua na interview sa caka mai na koro. Au mo na cici. Praise the Lord. Ni lako tu ga na upload vakavotu mada ga, post tu au cici. Keitou veicicivi yani, lako na veitaba. Haleluya. Ka kece me caka, oti ya, baci cici lesu tale mai koronivuli. Me vaka tu ya na vula ni noqu veiqaravi tu mai Namuka ena yakavi ni siga nidai. Kemuni mai marautaka na itaba. Kemuni mai marautaka na video clip ena yakavi ni siga nidai. Ia na Kalou ga e kila na moce vakaca. Na Kalou ga e kila na kati ni namu ni gauna e sega kina na kuvu ni namu ena bogi ni noqu veiqaravi na loma ni koronivuli ena yakavi ni siga nidai. Au sa rokova ga kina na Kalou. Au sa vakavinavinakataka ga kina na Kalou ena yakavi ni siga nidai. E vica na ka au lai vulica mai na noqu lako i Namuka ena yakavi ni siga nikua. Ni dau kaya tu o qase levu, da raica na vula ni qase levu, na mamakutu. Na kena mositi tu na cakacaka ni Turaga sa rauta. Gauna keimami lako kina i Namuka, keimami sa qai lai vakadinadinataka. Ni keimami raica mada ga na itaratara ni vale. O yau matai. Niu raica na vale au kila na kena cakacaka, na kena itaratara ena yakavi ni siga nidai. Ni da lai raica na mataqali vale e tara tu mai Namuka. Sa ra bau turaga, daucakacaka era turaga mamakutu ena yakavi vinaka ni siga nidai. Ya na ka au lai raica naba dua. Kena ikarua, na lotu era sa bau makutu sara ga na lotu ena yakavi ni siga nikua. O yau lako mai dua na yanuyanu e cabe kina na lotu mai Lau, mai Tubou, ena yakavi ni siga nidai. Na lotu ena mataka lailai, e vica ga na tamata iko na raica loma ni vale ni lotu. Ia ni keimami lako i Namuka keimami sa kaya vata ga, era sa bau tamata mamakutu dina na lotu ena yakavi ni siga nikua. Lotu mada ga ena mataka lailai, e vaka ga e caka tu na lotu ena siga levu ni Siga Tabu, na kena oso. Na bula ni sere, na polotu. Haleluya. Na nodra vakaisulu tu vakavinaka. Ni ko vakabula sere ni ko mai lotu vaka ko madua, ko veiraiyaki. Ko raici ira ni ra vakaisulu tu vakavinaka. Vaka e tuburi iko na madua ni ko vakabula sere tu ga yani. Ko nanuma e casual tu ga na nomu lako i lotu. O ira na nodra taura vakabibi na nodra lako i lotu, era vakaisulu sara ga vakavinaka. Kote, neketai, sulu vakataga, era qai lako yani ki lotu ena yakavi ni siga nidai. Ya na karua ni ka au vulica mai vei ira ena yakavi ni siga nikua. Kena ikatolu, sa bau dredre ni au raica e dua me bera i vale ni lotu. Kevaka e dua e bera, le dua, le rua se le tolu ga. Ya na ka au lai vakaraica tiko. Levu na gauna ni qiri ga na matanilali, dau kaya tiko o qase levu. Gauna se tiko mai kina mai Namuka, qai dau qiri, ni qai dau tekivu na lotu, sa buta tale na nona lovo. E ka dina. Au lai raica tiko ena yakavi ni siga nidai, o ira na cauravou lalai sara ga. Qai gauna e qiri kina na matanilali ni lotu, sa buta oti tale tu na nodra lovo. Era sa vakaisulu tu vakavinaka, era sa taya mai sara tu ga yani ki vale ni lotu ena yakavi ni siga nikua. E vica na ka au lai raica mai Namuka ena yakavi ni siga nidai. Era tamata mamakutu na veiqaravi. Haleluya. Era tamata dauloloma ena yakavi ni siga nidai. Ni keitou vakanadaku mai, na katakata uvi se rewani tu ga na vunidilo, eratou dau veiqaravi tiko na turaga kei na marama era veiqaravi tiko ki vei keimami. Rewani tu ga na kata uvi ena yakavi nikua. Dina ga ni vanua vatucule. Ia na uvi e rewani tu ga, ni keitou vakanadaku mai na uvi e rewani tu ga. Na kakana sa sega ni caka rawa, sa dua na vanua sa sautu kina na kakana. Ni ra lako i Nunu, na kena ivakaraitaki qo, 30 ga na miniti. Ke balavu e 40 na miniti, 45. Era siro ga i wai, era cabe tale mai, mai sinai tu yani e dua na tapu ika levu. Kemuni na raica, kemuni na vakadinadinataka. Baleta ni a lako tiko mai na kena itaba ena yakavi ni siga nidai. Eda sa kidra, keimami sa kidra, keimami sa qoroqoro ga na levu ni sautu ni vanua ya. Ena yakavi ni siga nikua, vakavinavinakataka kina na Kalou. Na ka au lai raica, au bless-taki niu rai ni bau lako tu. Baleta mai na keba sa vaka e develop vakalailai na bula. Tamata vaka sa levu na cakacaka e mai na keba ena yakavi nikua. Ia niu lako i Namuka, e sega soti ni develop ya, e se tu vinaka sara tu ga na bula ni kena maroroi tu na itovo kei na ivalavala ni bula ena dua na koro keda kila ena yakavi vinaka ni siga nikua. Veirokorokovi se tiko vakavinaka sara ga ena yakavi nikua. Au dabe tiko na veisiga, au vakaraica tiko. Gauna ni lotu au vakaraica tiko, vakaraica tiko na nodra bula ena yakavi nikua. E sega na vakaveitalia. Tuvatuva vakavinaka na bula ni veiqaravi na veisiga ena yakavi ni siga nidai. Keimami lako yani, keimami lai qaravi vakavinaka ena yakavi nikua. Sa dua na ka na neimami qaravi vakavinaka ena yakavi nikua. Dua tu ga na mataqali, na nodratou mataqali ga o qase levu. Keimami, era qaravi keimami tiko ena yakavi ni siga nikua. Sa dua na ka na na bula ni veiqaravi kei na taucoko ni veiqaravi era lai qaravi keimami tu kina ena yakavi vinaka ni siga nidai. Haleluya. Gauna ni noqu veitaba tiko mai koronivuli ena yakavi nikua. Haleluya, mai Navuka. Levu na gauna au dau yaco ga i koronivuli ena bogi baleta niu sa wawale, baleta ni sa pile up mai na noqu dau sega ni moce tu vakavinaka. Levu na gauna au sa yaco mada ga ena bogi, au sa vinakata mada ga meu moce. Au sa sega ni rawa tale niu dolava na mataqu meu rai tale mada ga vakalailai mada ga. Au sa tuberi au na wawale. Na lako sobu na lako cake. Veisiga, lako sobu lako cake. Na veitaba. Kemuni raica tiko na kena lako tiko mai na itaba, na video. Lako sobu lako cake. So na gauna meu qai yaco i koronivuli ena bogi, au sa malumalumu sara, au sa via moce ga ena yakavi nikua. Qai dua na bogi, au davo tu vaqo ena dela ni sede i koronivuli, dola tu na katuba, mudremudre vinaka tu. Au sa raici Qase Levu sa dabe toka ena mata ni katuba i tuba. Au sa rogoca ga sa kaya o Qase Levu vei Talagasi Tuivaga, biuti koya. Biuti koya ga me davo tiko ena yakavi ni siga nikua. Au sa rai mai na mataqu, sa wawale, sa bibi na yagoqu. Au sa tu cake mada ga, au sa vosota mada ga meu tu cake. Sa qai duri mai o Qase Levu, qai dabe. Keirau veitalanoa, taroga o koya, vakacava tiko na upload, sega tiko na upload, au kaya vei koya. Sega tiko Qase Levu, baleta ni kila tiko o koya na situation mai Navuka i koronivuli baleta na berabera ni upload ena yakavi ni siga edaidai. Au levu ga na gauna tu ga i koronivuli baleta ga na upload, na upload tu ga. Ena yakavi ni siga nikua, na veisiko lalai ni veisiko lelevu e caka tu mai na koro. Haleluya. Na kena interview taki tu o Qase Levu na veivanua kece e vinakata me lako kina i na koro. Haleluya. Au tovolea meu capture-taka kece. Oti au sa qai dau lako mai koronivuli me qai mai viritaki mai na itaba vata kei na video ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega ni rawarawa. Baleta ga niu sa raica tu yani, qo e via dua ga na vula se rua ga na macawa se tolu na macawa. E lekaleka wale ga. Sa vinaka ga vei au meu vosota ga, meu vosota ga na noqu via moce, meu vosota ga na noqu kana tiko vakaca niu tiko i koronivuli. Levu na gauna sa dau lako yani na kakana, sa dau sega ni taleitaka na kana na yagoqu baleta sa gauna cala tu e yaco tu yani kina na kakana. Ena yakavi nikua sa noqu igu tu ga, sasaga tu ga meu qarava ga vakavinaka na noqu itavi ena yakavi ni siga nikua. Ni keimami vakarau lako tiko ga mai. Haleluya. Sa sivita e rua na macawa na noqu leave ena yakavi ni siga nidai. Baleta niu apply-taka ga e rua na macawa. Oti ya, sa lai sivita, sa lai tolu na macawa, sa lai dua na vula, sa lai dua na vula, dua na macawa na noqu tu mai Lakeba, mai Namuka. Haleluya. Vakalailai, au sa email mai vei principal, ni ikatolu ni macawa, au sa kaya mai vua, sir, qo na situation au tiko kina. Au kerei kemuni mo ni na solia tale mada vei au e dua tale na macawa. Baleta au sa vakamacalataka yani vua na situation, baleta na waqa, sa kaya o koya sa donu. Na gauna ga iko lako mai kina, gauna ga sa yaco yani kina na waqa, vodo mai. Qai report ga mai on the next day i koronivuli ena yakavi nikua. Sa vakavinavinakataka kina na Kalou. Loma ni dua na vula, dua na macawa, au lesu mai, sa kaya vei au o Radini, sa kaya o koya, sa vakacava na nomu leave? Baleta ni sa taroga tiko yani o Aunty Rai vei koya, tukuna tiko o Aunty Rai, vakacava na leave nei Talani? Koya set tiko. Au sa tukuna ga mai vei Radini, qai tukuna ga vei Aunty Rai, set tiko na leave ena yakavi nikua. Sa taroga yani o koya na com, Pastor Niko, how's your leave? Au sa kaya yani vua, prayerfully and I believe it will be okay, it will be all right. Ena yakavi ni siga nidai. Gauna au sa yaco mai kina. Haleluya. Sa kaya vei au na turaga na principal ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. Na vo ga ni nomu annual leave apply-taka. Na kena vo, au na qai cakava me leave without pay ena yakavi vinaka ni siga nidai. Na gauna oqo au sa lesu tale ni koronivuli. Sa normal tale na noqu veiqaravi vaqasenivuli ena yakavi nikua, baleta na cava? Baleta niu a taura vakabibi na cakacaka ni Kalou. Au a vakaio kina ena yakavi ni siga nidai. Au a taura ga me matai sara ga ni ka ki na noqu bula ena yakavi ni siga nidai. Lako tiko ga mai na ilakolako lesu mai. Haleluya. Qo na vua ni noqu lako i Namuka ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sobu ga mai na waqa na siga Moniti kei na siga levu, sa tukuna vei au o Radini. Sa vaiva mai vei au, sa kaya o koya, qo e na leta eratou sa kaya mai vale ni cakacaka. Sa tu qo na kena vakadinadina ni noqu salary alignment sa tubu cake mai na kena isau a tiko kina, sa toso cake tale me 4,000, another 4,000 above her normal salary ena yakavi vinaka ni siga nidai. Au sa vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Mai na siga Vakaraubuka ga sa kaya vei au e dua na marama e veiqaravi ena neitou valenivolavola, sa kaya o koya, sa taroga o koya na details me baleta kece na kequ isau, na salary au dabe kina ena yakavi ni siga nidai. Sa taroga o koya na band cava au dabe kina. Au sa kaya sara tiko yani vua. Sa kaya o koya, expect something different from next month ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Au sa vakaraici koya sobu, vakaraici koya cake. Au sa baba ga na mataqu, au sa vakavinavinakataka ga na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Siga Vakaraubuka. Siga Vakaraubuka ni lako tu ga i cakacaka, sa qiri tu mai vei au na noqu nei ena noqu lakolako i vanua ni cakacaka, sa kaya tu mai vei au. Haleluya. Niko, iko tiko i vei? Au sa kaya vua, au lako tiko qo meu lako i cakacaka. Sa kaya o koya, iko rai lako mada ga vei au, mai raici au mada, mai raici au mada. Au sa kaya vua, au na lai Patsin rawa, oti ya au na qai lako yani. Au sa lako i koronivuli o Patsin, baleta niu kalasi ena mataka lailai, au sa qiri tale vua, au kaya vua, au na qai rawa ni lako yani ena noqu lunch hour, 1 to 2. Sa kaya o koya, sa donu, daru qai lai sota yani ena dua na valenikana, via raici au kina o koya. Au sa 1 na kaloko au sa lako, taxi yani, kaya o koya, taxi ga mai. Au na qai mai sauma ga kina na nomu motoka. Haleluya. Sa kaya o koya, kakana cava iko via kania? Sa dusi tu o koya, au sa kaya qo, keirau vasigalevu, vasigalevu oti keirau sa dabe. Sa solia mai vei au o koya e dua na waqa ni vola. Baleta niu a leqataka tiko na neitou catering na media ena matasawa ena mataka ni siga nanoa. Baleta niu a leqataka tiko meu top up taka na Souls 4, na kena waiwai. Baleta ni Kalou yalodina. E kila tu na noda vakanananu. E kila tu na noda vakasama. Sa bera ni keda cavuikalawa me tara ena siga ni mataka, nodaru Kalou o koya sa lesuva oti mai. E sauvi kina na ka ni catering. E top up kina na fuel ni Souls 4. E vo tale, e qaravi tale kina so na cakacaka lalai ni Turaga. Au sa rokova kau doka ga kina na Kalou ena yakavi nikua. Kau via bolea e dua na bula e vakarogo ena yakavi ni siga nidai. Ena via tautauvata beka na nodaru tukuni yalo ena yakavi ni siga nidai, se na via duidui beka vakalailai. Ia au via challenge taka na nomu bula ena yakavi nikua. Kevaka sa rawa ni cakava na Kalou ki na noqu bula, kevaka sa rawa ni cakava na Kalou ki na noqu bula, veiqaravi ena loma ni lotu, ki na noqu vanua ni cakacaka, au vakabauta na Kalou e rawa ni cakava ki vei iko ena yakavi nikua. Dina kina vei au na ivola ni Same, na kena wase 127, tikina e 1 kei na 2: Kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, sa oca wale ko ira sa tara. Kevaka sa sega ni vakatawa na koro ko Jiova, sa yadra wale ko koya na ivakatawa. Sa sega ni yaga ni dou sa sue ena mataka, berabera ni vakacegu tiko, kania na madrai ni oca, ni nodaru Kalou o koya e dau vakamoceri ira ga sa lomana ena yakavi nikua. Au vakalesuya tale vei koya na cecere, lagilagi, na rokovi, na dokai me nona tiko ga ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dua tale noda vakasausau levu vua na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Kaya na iVola Tabu na Roma kena wase 1 tikina e 16: Niu sa sega ni maduataka na kosipeli i Jisu Karisito, oqo ga na kaukauwa ni Kalou me kauta mai na veivakabulai vei ira na Jiu, vei ira tale ga na veimatanitu tani. Ena yakavi ni siga nikua, tukuni yalo tiko e dua. He has to apply for his leave because of his desire to go and do the work of God. Because he desired God, the Lord desired him. Raica na ka me baleti koya, raica na nona promotion, raica na nona leave. Baleta o koya na Kalou yalodina. Ena yakavi ni siga nidai, da vakasausautaka mada na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au na sureti keda meda na duri vata mada ga ena yakavi nikua. Dua tiko mada ga na sere ni vakavinavinaka. Da vakavinavinakataka mada ga na Kalou na nona yalodina ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vakasausautaka mada ga na Turaga. Haleluya. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na yakavi ni siga edaidai. Keimami vakarau curuma na Bible study, keimami vuku na kila ka kei na yalomatua. Ni vosa vei keimami na neimami Kalou, ni keimami vakarorogo. Me kakua ni dua ga na soqo vakalotu, me dua na ka me keimami mai vulica, me tarai cake kina neimami bula ena yakavi ni siga nidai. Dokai, rokovi na yacamuni. Io na yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Give a mighty hand clap to the Lord. ताली बजाओ परमेश्वर के नाम। Make sure you smile at somebody before you take your पड़ोसी दिखाए, सब स्माइल कर देता। Hallelujah. Praise the name of Jesus. It's so wonderful to be here again every Saturday. सुंदर लगे सब आज संडे में बैठा है। Because when we come to hear the word of God, that's a light to our feet and a lamp to our path. झूठ मत, पदरी के माथे सुना, सब दूसरा चीज है। And I also take this time to welcome our TV viewers on My Television. सबको इन टेलीविज़न हम लोग के स्वागत करता। And also we welcome the Facebook around the world that you are tuning live right now. Tune in करता है। It's so wonderful to be a servant to you today. ये चीज़ सबसे सुंदर लगे हम लोग के तुम्हारे सेवन है। Amen. We were talking about the seven blindness in the church. ये चीज़ हम लोग के बाइबल स्टडी हम लोग सुनता है। We've been taking that for about 2 months now, eh? जोन सबसे 2 मंथ हम लोग के लेता। Seven blindness in the church. वो चीज़ हम लोग के ब्लॉक करता है। Na vitu na mataboko ena loma ni lotu. ये चीज़ चर्च के भीतर कौन सी एक बांध? Keda sa curuma oti na naba 1. के जोन ला फर्स्ट हम लोग कर दिया। Na soli loma ni valenilotu e rua ga e volai na iVolatabu. कौन सी तुम्हें चीज़ तुम्हें देता भीतर के चर्च में? Dua ga nomu ikatini. वो तो कल तू है, कल के Kei na soli ka e lomamu, e sega ni vakayala. तुम्हारा ऑफरिंग है, सब एक तुम्हारा अपने। Na veisisivi sere kei na soli qori e sega ni vakaivolatabu. वो चीज़ सब लोगों की फंडरेज़िंग की कौन सी देता, सबसे दूसरा। Soli vakamatavuvale e sega ni vakaivolatabu. कौन सी तुम्हारे पास्टर के काम सबसे दूसरा है। Na vakamisinare qori e sega ni vakaivolatabu. वो चीज़ हम लोग के मिशनरी के काम है, सबसे दूसरा है। Koya e volai na iVolatabu nomu ikatini. वो चीज़ बाइबल के लिखाने। Kei na soli na yacana na offering se na itei. वो चीज़ तुम्हारे टाइथ है और तुम्हारा ऑफरिंग। Ya na vuna e dravudravua tiko kina na kai Viti. वो चीज़ हम लोग के kai Viti के काम सब लेके Keda vakayacora na ka e cakava ko vuravura ena loma ni lotu i Jisu. दुनिया के काम हम लोग लेता, चर्च के भीतर लेता। Ena loma ni lotu i Jisu me vakayacori na kena na vosa ni Kalou. पदरी के भीतर है, वो चीज़ उसके काम है। If we want to follow God, वो चीज़ मालिक के बात सब में सुनता है। We follow His word. वो चीज़ उसके बात में मालिक होते हैं। Keirau veitalanoa kei dua na italatala. Au kaya vei koya, o kemudou kevaka dou tithe, na soli dou vakasaqara tu na dua na yabaki e dua ga vula. सबसे, कौन सी सबसे होली इधर सकल एक मंथ लेता। Baleta ya vakalou. वो चीज़ मालिक के काम है। Na Kalou e tokona ga na nona vosa. वो चीज़ मालिक उसके बात से। Jeremaia 1:12. Jeremiah 1:12 में लिखा है। O yau wanonofa ga noqu vosa. वो चीज़ हमारा बात हम लेके। Au sega ni wanonofa nomudou vosa. वो चीज़ तुम्हारे बात हम नहीं देखता। Au sega ni wanonofa nomudou ituvatuva. ईश्वर तुम्हारे देखता है। O yau wanonofa ga noqu vosa. हमारा बात देखता है। E kaya tiko na Jeremaia 1:12. Jeremiah first में लिखा है। Me yacova na noqu vosa me vakayaco ka. वो चीज़ उसके बाद सब तुम्हें मिलता है। Solia nomu tithe. वो चीज़ तुम्हें देता। Au kaya vei iko, na sega vakadua ni dravudravua. वो चीज़ तुम्हें कल की चीज़ तुम्हारे भीतर नहीं। It's not your position. वो चीज़ तुम्हारे पोजीशन में नहीं भीतर। It's not your salary. कौन चीज़ तुम्हारे सैलरी तुम्हें It's your obedience to the word of God. वो चीज़ तुम्हें मालिक के बात सुनता है। Au dau tukuni yalotaka, keirau cakacaka ruarua vakaveiwatini. सबले बोलते टेस्टिफाई सबले पदरी। Dinau e caka tu ga. वो चीज़ सबले dinau 500, 600. कौन चीज़ सबसे ग्रेट लेता है। Mai saumi ga dinau, tekivu tale na dinau. ग्रेट का है, सबसे शुरू कर देगा। Emeni. Cakacaka o yau, cakacaka o radini. वो चीज़ पदरी काम करे, सबले Gauna keirau tithe kina. Zone time सबले टाइथ देता। Oti vakadua dinau. सब कुले चीज़, सब ग्रीन, सबसे पहले। Keirau lotu Wesele tu ga na gauna ya na 1994. वो चीज़ पहले सबसे मेरी चीज़ में जाए। Oti vakadua dinau. सब एक अलग चीज़। Sega wale ga ya. वो चीज़ है उसके E totolo na neirau clear-taka na neirau sosomi ni vale. कौन चीज़ सबसे उसके मौके Totolo neirau clear-taka na neirau sosomi ni motoka. वो चीज़ उसके मौके भी देता। Oti vakadua na sosomi. सब चीज़ सबसे खलास। E vaka e tawa taga. वो चीज़ सब उसके में जेब सबसे। Tautauvata tiko ga na isau. वो चीज़ उसके काम सबसे उस देता। Tautauvata tiko ga na cakacaka. सब उसके सैलरी सबसे। Ia vaka e tawa ga taga. वो चीज़ उसके जेब सबसे आए। I mada e oca ga overtime. पहले सबसे ओवरटाइम। Ia e lala taga. वो चीज़ जेब कुछ नहीं मिले। Ni ko muria vosa ni Kalou. वो चीज़ मालिक के बात। E vakayaco ka na Kalou. सब मालिक के बात में काम कर ले। Those of you that are watching on television. Wechi television tu. Those of you are watching on Facebook. Facebook amlo. I tell you, when you follow the word of God, you will clear all your mortgage. You will clear all your dinau. No more running to the money lender. The food will be there in the cupboard, and the food will be there in the fridge. Because of the word of God. Not because you have money, not because I have money, but because we have the word of God. Oh, turn to your neighbor and give one high five. Hallelujah. Tamata lotu rai qai Isireli. Wechit deka amlo ke church में जाए। Matanitu mijiMiji. कौन सब देखा है, सबसे इतना छोटा है। Nodra population e 6 million beka. Wechit उसके population उसके बाद है। Ko ira na kedra meca 1.7 billion. सब लोग उसके enemy सबसे बहुत भारी है। Hallelujah. Ha? Ira na Musulmani voleka ni 2.7 na bilioni vuravura. Wechit उसके बाद सब मुस्लिम से देखा है, era sa rerevaka tiko e dua e ono ga na milioni. Wechit देखा है, सब एक दो था है। E tovolea o Gaddafi. Wechit Gaddafi उसके लिए गए। Yali. वो सबसे कालिया। Tovolea o Khomeini. कौन सबसे उसके नाम है? Yali. सबसे नहीं है। Tovolea ko Saddam Hussein. Saddam Hussein curu na kara ni kalavo. Wechit सबसे भीतर। Tovolea ko Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar भी waicala. Wechit सबसे। Tovolea ko Alexander the Great. Wechit Alexander के कौन सी थी उसके बाद है, सब कोई। E tovolea na matanitu ko Roma ena gauna ya. कौन कौन सबसे रोमन वो सब। Me yacova mai nikua sa bera ni biligi ko Isireli. Israel सब ki na Mediterranean. वही नहीं सबसे उसके हिले। Ko Rusia kei Amerika rau rerevaki koya. भीतर सब उठ गए, सब उसके गधा। China got nothing to do with him. China कुछ नहीं उसके लगे। Baleta ni dua na tamata e vakararavi tiko vua na Kalou. उसके मालिक के बाद। Tamata lotu rai tiko ia. Wechit हम लोग देखा नहीं, चर्च में जाए। Kua tale ni raiaki tiko. सब दूसरा जगह। Kua ni rai ki na kauvadra. कौन देखा नहीं, ना kauvadra भी। E kauta ga mai e vakatevoro. Wechit में भूत के काम। Kua ni rai na tovo vakavanua. सब देखा नहीं, कौन सी। E kauta ga mai e qacaru. Wechit उसके Rai tiko ki Saioni. Wechit देखा नहीं, Zion. Raica tiko na iVola Tabu. Wechit मालिक के बाद उसके देखा है। Because Israel is the time Israel देखा नहीं। of God. Wechit उसके काम है। If you want to know the time of God, look to Israel. उसके इसराइल के काम देखा नहीं, से उसके मालिक के टाइम है। A nodra Kalou ga tu mai qarava tiko. Wechit उन लोगों के मालिक हम लोग के बीच सेवा करता है। Hallelujah. A nodra Kalou, nodra Kalou ga o ira Isireli. वो इसराइल के मालिक हम लोग के बीच सेवा करता है। Ko nodra Kalou ga tu mai qarava tiko. Wechit उन लोगों के मालिक हम लोग के भी मालिक है। Me tu sa qarava a Kalou ra qarava Isireli. Wechit उसने देखा नहीं इसराइल। Kauti ira mai Ijipita ki Kenani. Wechit देखा नहीं सबसे इजिप्ट E tubu ai vava kei na yavadra. सबसे उसके गोर सबसे Na mana e 40 na yabaki. माना सबसे ऊपर सब देखा Era kania na kakana era sega ni tea. Wechit देखा नहीं उसके Era tiko na vale era sega ni tara. उसके घर उन लोगों के भीतर E kalabote na vatu baleta ni via unu ai. सबसे पत्थर के पानी में Hey, what's happening? सब कौन सी भी। Amen. E bula tiko e dua na Kalou ka ra ciqoma o ira na qase. एक मालिक हमें जिंदगी सब दे देता। Kai Viti a tu na butobuto. Wechit सब kai Viti Sega tu e isulu. सबसे बहुत के काम। 20 i mata, 20 i muri. कब्र भीतर है सबसे पीछे भी। Kana tamata. Wechit हम लोग के खाना सब लेते का है। Era vakalolomataki na marama. Wechit देखा नहीं सबसे और अच्छा। Basika mai na yatu i cake. Wechit देखा नहीं सबसे ऊपर। Na rarama levu. Wechit सब देखा नहीं उसके मालिक। Ko ko mai vakaisulu toka kina ni. Wechit कपड़ा पहनता तुम यहाँ बैठा है। Kaya vei koya ko toka e yasamu, kea sega ko Jisu. Wechit तुम्हें पता है सब यीशु नहीं है। Emeni. Emeni. Sa rui vinaka na Turaga. मालिक सबसे बड़ा अच्छा। Kaya tale vei koya toka e yasamu, kea sega ko Jisu. सब पर से देखा है यीशु नहीं है। Hallelujah. Praise the Lord. A na matai ni mataboko, na mataboko na soli valenilotu. यही चीज अब ले तुम्हें देखा चर्च के Solia ga nomu tithe. तभी तुम्हें tithe दे। Solia ga nomu tithe. कौन सी तुम्हें tithe? Au kaya vei iko e tatadoladola na ka e dau tasogo. सब चीज खुला है, सब चीज कौन सी बंद है। Au dau talevi au na Jeremaia 1:12. Wechit उसके मालिक Koya wanono vata ga na nona vosa. Wechit उसके बाद के Keda tara valenilotu levu. Se mani vakacava na noda lelevu. Koya wanono vata ga na nona vosa. Wechit उसके बाद Ke ko via tiko na loa ni mata ni Kalou. सब देखा आँखें भी भीतर है। Na loa ni mata koya e tiko i loma. Wechit देखा नहीं सबसे Raici koya toka e yasamu, e tiko na matamuvulavula, e tiko na matamuloaloa. सबसे white ला सबसे एक कारिया है। Ia na picture se na iyaloyalo ni dua, e sega ni tiko na, e sega ni laurai na ka vulavula, e laurai na ka loaloa. सब ले तुम्हें देखा नहीं सबसे Raici koya mada toka e yasamu, raici koya mada toka e yasamu. सबसे तुम्हें देखा है। Iko na raici iko ena vanua loaloa. वही चीज अबे कार्य के चीज भीतर है। Ke ko vinakata mo apia. जोन ला दिखाए सबसे मालिक तुम्हें दिखाए, सी तुम्हें अपने तुम्हें दिखाए। Ena loa ni mata ni Kalou. वही चीज तुम्हें मालिक के दिखाए। वही चीज उसके मालिक के बाद जाए। मालिक के बाद में जाए। वही चीज उसके खाने मालिक के बाद उसका। यही चीज बाइबल में बताए। जोन ला तुम्हें पत्थर के, वही चीज मालिक के आँखें के पत्थर के, जोन ला उसके मालिक के बाद में भीतर है। When somebody touch you, जोन ला साबे तुम्हें पकड़ के, he touch the eyeball of God. वही चीज दिखाने आली के मार्ग से भी। Because you are walking according to his word. वही चीज तुम्हें उसके मालिक के बाद में जाए। Ya na vuna era sega ni rere kina na tamata e lako vata kei na Kalou. यही चीज हम लोग के मालिक की संग देता सब। Dou veivayaloqaqataki tiko na iVolatabu, kakua ni ko rere, kakua ni ko taqaya. सबसे बाइबल बताया, नहीं डरावे सबको। Kakua ni ko rere, kakua ni ko taqaya. सब तुम्हें नहीं शर्म लगे। Kakua ni ko rere, kakua ni ko taqaya. नहीं शर्म लगे, नहीं तुम्हें। Dua na goneyalewa, dua na cauravou. सब एक लड़की, एक लड़का। Dua na turaga, dua na marama. एक आदमी, एक औरत। Kua ni ko leqataka na cava era kaya ko ira na nomu itokani. As long as you walking वही चीज उसके मालिक के बाद सीधा है। in the word of God, वही चीज मालिक के बाद। Somebody touch you, वही चीज कोई तुम्हें पकड़ के, he touch the eyeballs of God. वही चीज उसके मालिक के आँखें से छूता है। Nomu duty ga o iko mo वही चीज उसके काम से मालिक के बाद में जाए। Emeni. Baleta e kaya na iVolatabu, au na wanonova na noqu vosa. वही चीज बाइबल दिखाने हमारे बात। Me yacova na noqu vosa me vakayaloka. वही चीज सब दिखाने मालिक के बाद। I will watch over my word. वही चीज हमारे बात में दिखाए। Until my word come to pass. वही चीज दिखाने कौन सी उसके करे। And he's not a man that he can lie. वही चीज वो आदमी संगे नहीं तुम्हें दिखता है। Ko e sega ni tamata me dau dai. वही आदमी के काम नहीं सब एक। Ni sa lutu mai e dua na ka ena gusuna, ena yaco. एक चीज उसके मुंह के बाहर लेके आए। Okay, dua mada na nona vosa. Tukuna mai dua na nona vosa e kaya o Jisu me sureti kedaru. Dua, dua kaca mai. Dou lako mai vei au. हमें संगे आओ। Ni kaya ko koya dou lako mai vei au. वही चीज उसके बताए हमें लगे आए। Au na vakalequi kemudou. वही चीज मैं देता सबसे। Sa cavuti oti na vosa. वही चीज उसे पहले सबसे। Every time you come to him. कि कोई टाइम उसे Every time you decide to come. सब उसके भीतर संगे। Ena vakayaco ka na nona vosa. वही चीज उसके बाद उसके लिए। Dou lako mai, dou lako mai vei au ko kemudou sa oca. हमें लगे सबसे। Colata. कौन सी सब ले तुम्हें? Na icolacola bibi. कौन सी सबसे गारू दे? Oca. सबसे तुम्हें थक गया। Colata. सब तुम्हें ऊपर। Na icolacola bibi. कौन सी सबसे गारू? Au na vakalequi kemudou. वही ते तुम्हें दिखाए। Every time you come to God. सब टाइम तुम्हें अलग। Every time you come to God. सब टाइम उसके मालिक। Au sega ni via kila vakacava na ka sa क्या जानता है कौन सी सबसे तुम्हें Tavutu kei na tao. पहले की चीज हम ले Vakasisila kei na backslide. सब कुछ तुम्हें सलाम। Iko sa yawa, iko sa yali pole. सबसे दूसरा चीज। The moment you come back to God, वही टाइम सब उसके मालिक के His word will come to pass. वही चीज तुम्हारे सब आते उसके बाद में लेके आए। Emeni. Sa da balavu tale na noda tiko i kea. Emeni. Haleluya. Na ikarua ni mataboko. वही चीज सेकंड हम लोग के टॉपिक हम लोग सुनाए। Sa ikoya na papitaiso. वही चीज बपतिस्मा। Ke ko tiko nikua e dodonu mo papitaiso. कि एक टाइम तुम्हें यहाँ बैठा है, सभी तुम्हें बपतिस्मा। Levu na italatala. कि बहुत पादरी हम लोग। Levu na tamata lotu. सब कोई चर्च में। Levu era lako i lotu. सब कोई चर्च में। Ura se bera ni papitaiso. वही चीज बपतिस्मा नहीं। Na papitaiso sega ni ka ni Penitiko. बपतिस्मा नहीं सिर्फ एक। Sega ni nodratou na AOG. AOG के चर्च। Sega ni nodratou na New Methodist. New Methodist के चर्च। Sega ni nodratou na All Nation. All nation भी। Sega ni nodratou na Kingdom. Kingdom भी नहीं। Na papitaiso e nona na Kalou. बपतिस्मा उसके मालिक है। Ke ko sa bera ni nunu. वही चीज सब लोग तुम्हें, तुमने भी जाए। Sega ni vakaturuturu. वही चीज दिखाने। Au tukuna tiko na nunu. वही चीज सबसे डुबले। Na nomu lako i lomalagi e question mark tu. वही चीज तुम्हें आसमान ऊपर में जाए, सब question mark दे। E kaya ko Jisu, o koya sega ni papitaiso ena wai kei na Yalo Tabu. यीशु मसीह दिखाने पवित्र आत्मा और पानी। Ena sega ni raica na matanitu vakalomalagi. वही चीज दिखाने सब उसका आसमान ऊपर। Ke ko sa tawa boka. कि कौन सा देखा तुम्हें? Guilecava vakabutuka. वही चीज भूल गया कौन सी सबसे पकड़। Baleta ko na boka i mada. वही चीज तुम्हें पहले देखा। Ena votu mai. सब तुम्हें देखा। Ko na qai yaco yani. वही चीज सब ऊपर। Ia kevaka ko sa tawa boka. जो तुम्हें पहले सब देखा। Ko sa guilecava vakabutuka. वही सबसे भूल गया कौन सी सबसे मैं पकड़ के। Ke male kevaka ko tiko nikua ko sa bera ni papitaiso. वही चीज एक जन तुम्हें बैठा है। O New Methodist se sega. New Methodist में आए कि नहीं? Iko mo lako mai muri qo, taroga vei iratou e dua, au rawa ni papitaiso nikua? सबसे पीछे ले this stage दिखाए। Levu tu na italatala qo, rawa ni oti sara ga qo, dua lai papitaiso. पादरी सब ले तुम्हें बपतिस्मा करे। Baleta ya na cakacaka ni matanitu ni Kalou. वही चीज उसके मालिक के काम है। Na gauna dau wilika kina na iVola Tabu. Zone time Bible हम लोग के पढ़ता। E tukuni era lako mai ko ira mai Jutia kei Samaria. जुडिया और सामरिया सब लोग लेके आए। Era lako mai vei Joni ena Joritani. Zone सब ले जॉर्डन सबसे। Ni dau wilika vaka e rawarawa tu. वही दिन टाइम ले पढ़ता सबसे। Ni ko sa lako i kea. Zone time Jordan में जाए। Me dua e taubale mai Nasareci. वही चीज नासरत सबसे लेके आए। E voleka ni 30 maile ki Jerusalemi. सबसे लेके 30 माइल उसके सबसे। Ko lako mai Jerusalemi ko sobu ki Jeriko. Jerusalem सबसे आए, सबसे जेरिको। Mai Jeriko ko qai lako ki Joritani. जेरिको सबसे जॉर्डन में जाए। Erau sa boda tale kina ko Isireli kei Joritani. वही उसके बड़ा है सबसे। A tamani lako. वही चीज सबसे बहुत है। E tautauvata me so me ra lako mai Futuna kei Rotuma. Wale tiko tu na Rotuma. Me ratou bale sobu mai Viti. Wale uske दूर है, सबसे। Sega wale ga ni yaco mai Yasawa, me ra yaco sara ga mai Suva. Yasawa भी नहीं थे, सबसे फिजी में आए। It's very far. सबसे इतना दूर है। The Bible says, all the people from Samaria and Judea, Bible बताए, सबसे जूडिया, and the people of Jerusalem, सबको Jerusalem, they come to John in the Jordan to be baptized. John के लगे आए, सब जॉर्डन देवा सबसे बपतिस्मा करे। Hallelujah. E toka mai lako ga i ke Nasese. कोई चीज नासेसे के काम सब उसके दूर नहीं है। Tamani lako. सब बहुत भारी थे। Ia na cava na vuna e vakatara kina me volai kina iVola Tabu? कई सब लोग यीशु मसीह सब na lai papitaiso. सब बाइबल सब Na conviction ni tamata ni ko rogoca na vosa ni Kalou. वही सबसे E coka iko na vosa ni Kalou. वही चीज उसके लगा सब Iko na kila e dodonu mo papitaiso. जल्दी के तुम्हें बपतिस्मा करवाए। Kaya na iVola Tabu, vunau. Bible बताए, सब तुम्हें Koya vakabauta papitaiso. सब तुम्हें दिखाने परमेश्वर। Au a sa vosa oti kina. सबसे पहले सबसे Iko sega ni papitaiso ni ko gone lailai. वही सबसे छोटा लड़का सब। Iko papitaiso ni ko sa vakabauta na vosa ni Kalou. सबसे परमेश्वर सब। Iko papitaiso ni ko sa yalomatua. सब दिखाने सब तुम्हें दिमाग सब यूज करे। Hallelujah. Dua beka varogo tiko na Facebook. एक जना में Dua varogo tiko na television. Television भी हमें लगे इसमें सुनता है। This is the things of Jesus Christ. ये चीज यीशु मसीह के काम। That you need to be baptized. वो चीज तुम्हें देखा है सभी Call 907-2117. वो चीज नंबर के लेके Call that number. 907-2117. वही नंबर तुम्हें कॉल करेगा। A senior pastor can come and assist you with baptism. Senior pastor तुम्हें दिखाए। You need to be baptized. वो चीज तुम्हें बपतिस्मा। It doesn't mean for you to change your church. दिखाए तुम्हें चर्च में change. You can remain in your church. वो तुम्हें चर्च अपने But you need to go through water baptism. वो चीज पे You have to. तुम्हें दिखाए। If you serve Jesus, यीशु मसीह and Jesus went through water baptism, यीशु मसीह भी बपतिस्मा करे। Then why not you? वही काहे तुम्हें? Ke sa nunu ko Jisu, a cava sega ni nunu kina? यीशु मसीह भी डूब लगे, सभी तुम्हें कहने। Ke sa nunu ko Jisu, a cava sega ni nunu kina यीशु मसीह के काम रहते कहने, तुम्हें पादरी। Ke sa nunu ga ko Jisu. सब यीशु मसीह Ko ira kece era lotu vei Jisu. सबको सब उसके पीछे लगाए। सबको सबसे Vakasoso mada vua na Turaga. ताली बजाओ यीशु के नाम। Kena ikatolu ni mataboko. तीन जन हम लोग के ब्लॉक लगा कि तुम्हें नहीं दिखाए। God in church. सब मालिक में चर्च में भी। Dua na mataboko levu qo ni da vakavulici na Kalou e tiko ga i valenilotu. वही चीज हमें पढ़ाता है, चर्च में भीतर में मालिक भी है। Amen. Ni ko lako i lotu, nomu curu i valenilotu, sa dua na ka nomu doka. E vakaitovo nomu doka. सब हंसते, सब E vakaitovo nomu icecece. वो चीज सब बैठा, E vakaitovo nomu ivosavosa. सब दिखाने से मैं E vakaitovo nomu ivukivuki. सब दिखाने सब तुम्हें Ni suka ga lotu. सब के चर्च के बात है। Because of that teaching. वही चीज ले टीचिंग हम लोग के। God in church. वही चीज मालिक चर्च के। So na gauna na sere keda rogoca i valenilotu. वही चीज सब तुम्हें गाना सब Sa rogorogo vinaka. सब सुंदर लगे आवाज। Me ratou sa lagasere mai Lau o Pulotu. वही चीज हम लोग Sega, o via vute sara tu ga. वही चीज हम दिखाने नाची। Ni lako mai na gospel. वही चीज उसके gospel. Iko sa ciri sara tu ga. सब दिखाने आवाज के ऊपर। Lako mai sere kabakaba. सब दिखाने कौन Sa kuretaki liga na kena rogo. सब तुम्हें हाथ हिलाए। Ia ni ko lako ga i vale. वही चीज तुम्हें घर के Dua tale na sere rogo tiko mai vale. सब दूसरा गाना तुम्हें सुना। E cava tiko? सब कौन सी भी? Tarogi koya tiko i yasamu, a sere cava ko dou rogoca tiko mai vale? सब तुम्हें पास पूछता है, कौन गाना तुम्हें हलाए इसमें? Emeni. Ko tukuna tiko qo na mataboko ena loma ni lotu. वही चीज हम लोग के टीचिंग करता है, कौन सी तुम्हें आके बांधते हैं, कौन सी भीतर में चर्च में। Hallelujah. Dua tale qo. सब हर एक लिखा। Vulgar language, foul language. सब दिखाने गप मारता है। Ni da dau vosa ca. वो चीज में गाली देता है। Se da yacana mai Lau na veikai. वो चीज लोगों के बात है, सब Every second word we swear. वो चीज सबसे कौन सी बात करता है? Keda dau kaya, sega, qori a cagi ga. वो चीज दिखाने सब खाली हवा। Ia kaya na iVola Tabu, ka e sinai ki na yalomu, Bible बताए, सब तुम्हें दिल को दिखाए। वो चीज तुम्हारे मुंह के भीतर से। Raici koya tiko e yasamu, qai raica mada gusuna. सब दिखाने उसके मुंह दिखाए। Kaya vei koya tiko e yasamu, gusumu, man. सब दिखाने सबसे मुंह रे। Amen, e? Au tukuna tiko ga qo so na mataboko me da vua. E veivuke vei keda na noda lotu. ये चीज हम लोग के आवाज में सुना है, सब तुम्हें खाली पर। E so na gauna, e kaya na iVola Tabu, sa tu vata kei Karisito e dua na tamata. वो चीज यीशु के नाम संगे से रहता। Sa qai buli vou. सब उसके पास सबसे पहले पीछे। Sa lako tani na ka makawa. सब चीज सबसे उधर दूर है। Wili kina na ivosavosa. वही चीज उसके तुम्हें बात है। So me da qarauna noda ivosavosa. सब तुम्हें देखना। So sa yali vei keda na vosa ca. So vei keda na tiko sa yali vei na gusumu na vosa ca. वो चीज दिखाने सबसे गाली सब ले। Vaqo vei koya. सब एकदम से करे। Vaqo vei koya. Ia se tiko na vosa ni curse. वही चीज तुम्हें curse sable तुम्हें O iko sa sega sara ga ni macala. Sable तुम्हें sable. Hey, curse qori, na curse qori. Sable तुम्हें curse देता. Emeni. Au dau tovolea na veimataka kece. Sable पदरी सब सवेरे में रहता. Me gauna au yadra kina keirau sota kei ira Dini. Zone time sable तुम्हें नीले के sable. Me dua na vosa vinaka meu cavuta. वही एक अच्छा चीज में. Se vanua au lako tu kina au lesu mai. कि कौन जगह पदरी जाए सबसे. Au dau vinakata me dua na vosa vinaka meu cavuta. कि अच्छा चीज उसके औरत में दे. Haleluya. So vei keda da veikidavaki tu ga na veiru. ये चीज मतलब कि स्वागत करता है. Kemudou sa dede. सब देखा सबसे इतना देरी है. Tarogi koto sa ko mai dede. सब देखा सबसे इतने दिन है. Emeni. Tovolea mo dau bulia na nomu vosa me positive. Sable तुम्हें जुगाड़ समझ आए. Because every word of positive that comes from your mouth, सब चीज तुम्हें मुंह सबसे निकाले. Few years down the line, you will receive. दिखाने सब एक सीधा लेन दिखाने. So if you want to change your tomorrow, वो चीज दिखाने सब उसके बाद you change your word today. कि आज तुम्हें बात सब चेंज कर. You will receive the fruit of your word सब तुम्हें फ्रूट लिखाने. Tomorrow. सब बिहान तुम्हें लिखाने. Because of the word today. सब तुम्हें आज कौन सी बात है? We are receiving the word of yesterday today. वही चीज है, कल की चीज हम लोग लेके आए सब। So if you want to change your tomorrow, वही चीज तुम्हें बिहान भी लेके आए। Change your word today. आज के बाद भी लग लगा। Kaya vei koto yasamu, rairai totoka vei au ko iko. सब तुम्हें दिखाने, तुम्हें भी सुंदर है। Kaya vei koto yasamu, iko baby face. सब दिखाने, सब एक छोटा बाबा सब दिखाए। Haleluya. Emeni. Me cavuta tu so na vosa vinaka. वही चीज एक अच्छा चीज तुम्हें मन Vosa ni veilaveti. सब तुम्हें दिखाने, सब ऊपर उठाए। O raica vaqo, o raica watimu o kaya, vaka ko rairai matua. सब तुम्हें और दिखाने, सबसे मूर्ख है। Vaka ko rairai qase tu ga mai. सब दिखाने, सबसे Ia qarauna, vale sara sa qase mai. वो चीज दिखाने, सबसे बुरा लिखा है। Haleluya. Praise the Lord. Emeni. Haleluya. Na Kalou ga e kila na neirau dau veitalanoa kei ira Dini. वही चीज मालिक औरत उसके लगाए सब। Au dau vakacaucautaki koya. सब उसके औरत Au dau tukuna vei koya na vosa vinaka. सब अच्छा चीज उसके देता। Vosa vaqo. Iko se bera ni veisau na gauna daru sota kina na 1984. वो चीज सबसे 1984 सबसे उसके लगे। Dau vuki ga mai ira Dini. Vaka iko jamu tiko mai. सब औरत दिखाने, सबसे जम के लगे मैं देता। Emeni. Au sa dau sega, au sega ni jamu, au tukuna tiko. सब नहीं घबराता। Nanoa keirau mai volivoli Damodar. Damodar City. कल सब Damodar सागे पदरी। Io, au kauta na neirau volivoli, au ni vakavodo sara tiko kei dua na turaga. सब शॉपिंग लेके आए, सब। Sa wawa tiko vaqo, baleta niu lako tiko, nodratou veisureti na Gospel Church mai Coral Coast, dua na nodra keba, meu lai vakaitavi kina. Au sa vakusakusa. सब उसके हाले सब। Sa duri tu, au sa vaqarai ira Dini. कराए सब उसके औरत। Au sa sega ni raici koya. वही चीज उसके औरत नहीं दिखा। Au rai tale vaqo. वही चीज सब उसके Au raici dua goneyalewa e duri tu yasa ni taxi stand. सब दिखाने एक लड़की हुआ सब। Au sa raici koya. E blink tale vakavica na matamu. सब दिखाने उसके Io, o ira Dini ga duri tu. वही सब हमारा औरत है। Au sa lako mai vaqo, turaga. Au raici koya, vaka sara ga dua palagi. हम दिखाने सबसे एक यूरोपियन के समझे। Keirau veidredrevaki kina motoka. वही चीज सबसे मोटर सबसे हंसे। What kind of words you say as husband and wife? कौन बात सब तुम्हें औरत और आदमी तुम्हें माता देता। Haleluya. Emeni. Cavuta na vosa vinaka. सब अच्छा चीज तुम्हें औरत Vosa e veilaveti. सब तुम्हें ऊपर उठा। Na vosa e vakamarautaka na yalo. दिखाने सबसे दिल सब खुशी। Kakua ni cavuta eso na vosa e kauta mai na leva. सब दिखाने उसके मालिक तुम्हें दिखाए। Na borisi. सब तुम्हें गुस्सा। Emeni. Vuki vei koto yasamu, kaya, rairai totoka vei au. सब दिखाने सब तुम्हें सुंदर लगे। Vakasausau mada vua na Turaga. ताली बजाओ यीशु के नाम। Vakasausau vakalevu, vakasausau vakalevu. सब इतना धीरे, सब इतने ताली बजाए। The word that we say is very powerful, my friend. वही चीज तुम्हें, कौन चीज तुम्हें बताए, सब बहुत power. Try to speak good words to your children. अच्छा चीज तुम्हें दिखाए, सब लड़की। Sometimes our children, they struggle with their academic achievement. वही चीजें पढ़ता है, सब स्कूल में पढ़ता है। Ka ra sa rawata. कोई चीज वो लोगों के लेता। Ciqoma. सब पकड़ के। Don't expect a lot from our children. वही चीज हम लोग, तुम लोग के लड़की लड़का लोग। Ka vuna sara mai yaco kina. वही चीज ऊपर में। The words that you say can lift their ego and lift their spirit. सब उसके दिल सबसे ऊपर। Don't ever compare your children to another children. वही चीज सब तुम्हारे लड़का से compare करे। Hallelujah. Mo bless taki mada ga ni sa dua luvemu. वही चीज तुम्हें लड़का देता। Marautaka na yavamu. सब तुम्हें Baleta eso era cavuta tiko ni bula sa sega na yavada. कोई नहीं सब Marautaka na matamu. सब तुम्हें आँखें देता। Baleta eso ke dau qiri mai me ra masulaki na matadra sa boko tiko. वही चीज का आँखें से बांधे। So always enjoy every moment. वही चीज हम लोग के प्रेस करता है, कौन चीज। And speak good words. सब अच्छा चीज में बता। Vakasausau mada ga vua na Turaga. ताली बजाओ यीशु के नाम। Oh, hallelujah. Au a sa mai tiko ena ika Ka ikaono ni mataboko. Wechi number 6 yamalo kilita. Na mataboko ni gunu yaqona ena loma ni lotu. Wechi sabe de bitar bita, sabe ni gona bita. Au a taura tiko na Proverbs 31 na macawa sa oti. Proverbs 31 yamalo leta sabe last week milika. E a tukuna tiko kina na daunivola. Wechi ni sega ni kilikili vua na tui. Sabe uske safana ye. Sega ni kilikili vua na luve ni tui. Wechi ni uske larakabi. Me rau gunu yaqona. Jon la ni gona bita. Se rau gunu waini. Konji sabe se wine sabe se. Baleta gauna era mateni kina. Jon time sabe se na salagi. Era qai kauta vakatani na ivunau. Wechi sabe se dusra cheez malik ke baad. Lako lai wilika na Proverbs 31. Proverbs 31 sabe se likhta hai. Haleluya. Au teaching tiko qo. Wechi teaching yamalo kilita. Vaqo na macawa sa oti. Wechi sabe se. Era vakarorogo sara tu mai na sotia ni Viti mai na Golan. Wechi dekhane sabe Fiji yamalo ke solda. Qai siga Moniti. Sabe isilage sabe se. Sa vakatarogi mai na naba, na noqu details. Uske namba bhi detail sabe likha hai. Baleta levu ira sa qai rogoca vakadua na Proverbs 31. Sabe te mein first time dekha hai, Proverbs 31 mein suna hai. Amen. Praise the Lord. Ni veitalanoataki na mateni. Wechi nasha ke cheez yamalo. Na kai Viti e sega ni wilika na yaqona ni kauta mai na mateni. Dekhane sabe ni gona bhi sane. Kaya na iVola Tabu ko ira kece na daumateni e sega ni rawata na matanitu ni Kalou. Bible bataye, sabe church nasha le. Baleta na yaqona e mai ciqi tiko ena itutu vakavanua. Wechi sabe dekhane dunia ke cheez. Na yaqona e mai ciqi tiko ena itovo vakavanua. Dunia ke kaam sabe tumhe dikhaye. Keda qai sega ni wilika na yaqona ni kauta mai na mateni. Wechi ni gona sabe yamalo ke nasha ne likha. Na iVola Tabu e kaya. Sabe Bible yamalo ke bataye. Ko ira kece na daumateni e sega ni nodra na matanitu vakalomalagi. Wechi sab koi nasha lage sabe Yishu Masih. Kena ibalebale levu na tamata lotu e sega ni lako i lomalagi. Sab koi church mein likhta hai, sabe aasmaan upar nahi jaye. Au na kerea meda na lako dua tale qo. E vitu tiko na ivunau ni yaqona. Au na taura tiko na veisiga Tabu teaching vaqo me yacova ni oti. Wechi sabe like seven cheez yamalo ke ni gona yamalo ke likha hai. Qo na kena ikarua. Matai Proverbs 31. Proverbs 31, uske pehle. Nikua na Dauveilewai ena tikina e 13. Sabe dekhane aaj mein Judges 13 mein likha hai. Ena wiliki vei keda 1 ki na 5. Dauveilewai, kena wase 13. Rogoca sara vakavinaka ni wiliki vei keda na vosa ni Kalou. Sabe tumhe hata soch mein. Haleluya. Baleta e dua na curse e tiko ena gunu yaqona. Ye cheez ek curse mein ni gona tumhe pitar bita hai. Haleluya. Gauna sa redi kina talatala qase Tivaga mai. A ra sa dau caka ca tale ena mata i Jiova ko ira na Isireli. A sa soli ira ko Jiova ki na ligadra na kai Filisitia ka yabaki 40. A sa dua na tagane mai Sora, na mataqali i Tani, na yacana ko Manoa. A sa yavu na watina. A sa yava. A sa yava na watina ka sega ni vakaluvea. A sa rairai vua na yalewa na agilosi i Jiova, ka kaya vua, Raica mada, ko sa yava, ka sega ni vakaluvea, ni ko na kunekune ga ka vakasucuma e dua na gone tagane. Io mo qarauni iko mada. Qarauni iko mai. Mo kakua ni gunu waini se na yaqona. Kakua tale ga ni kania e dua na ka sa sega ni savasava. Ia raica, ko na kunekune ka vakasucuma e dua na gone tagane. Ena sega ni tasi na uluna. Turaga kei na marama, rogoca qo. Suna hai. Kaya na iVola Tabu, baleta nodra valavala ca. Bible bataye sabe uske guna. Sa qai vakatara me ra lako mai na kai Filisitia me 40 na yabaki. Philistine dekhane sabe 40 na yabaki. 40 years uske baad. Me ra cakava vei ira na Isireli na ka ga era via cakava. Konji ulong ke lage sita. Na ivalavala ca e wili tiko gona kina na gunu yaqona. Guna ke cheez hai, ulong ke bhitar hai. Sa qai basika na agilosi ka kaya vei rau. Wechi angel sabe se upar. Raica kemudrau sega ni vakaluveni. Wechi sabe tumhe ladka nahi salage. Kemudrau sa vakarau vakaluveni qo. Wechi ek ladka mein. Rogoca qo e dua na condition. Sabe awaaz mein suna hai. Kua na waini. Sabe tumhe wine bhi nahi. Kua na yaqona. Gona bhi nahi. Drau kua ni kania e dua na ka e tabu ena mata i Jiova. Sabe dekhane Yishu Masih ke aage sab le. Condition qo. Ila condition tumhe. Na condition me release kina. Ye condition tumhe release karta hai. Na condition me yaco mai kina. Wo uske lage sab le. Na condition mo vakaluvea kina. Na condition mo flourish kina. Ye condition tumhe. Na condition mo bless taki kina. Sabe tumhe bless karta hai. Kua qo. Wo cheez uske nahi. Amen. Na cava na vuna e soli tiko kina na vanua lomani o Viti? Wo cheez dekhane sabe tumhe Fiji ke rakam deta. Me ra sa veiliutaki. Wo cheez ulong ke sab le. Me ra sa control. Ulong ke position ulong deta. Ko ira sega ni qaravi Kalou. Wo cheez Yishu Masih ke lage mein sab karta hai. Ko ni tarogi ira, tarogi keda. Wechi longke baden puchda, am longke puchda. Lelevu era kakasa ike, era kakasa ike. Era bulia na italanoa lasu ike, bulia na italanoa lasu ike. Sega, ko ira era qaravi Jiova, era valavala ca tiko. सबसे बहुत गुनाह है। Emeni. Levu na yasana ni noda vanua sa sega ni buli rawa o ira na turaga. एक प्रोभिंसम longke sangireta. Era sa veiba. वो जी लड़ता है। Sa waicala mai na vanua. सब दिखाने सबसे काले के चीज में दिखाए। Sa ra veisisivi o cei me tui. सब दिखाने सबले तुम्हें दिखाए। Sa tiko ena dela ni vanua na cudru. वो चीज longke ऊपर सबले दिखाए सबसे बुरा है। Na ivalavala ca e sureta ga na curse. गुनाह सबले देता curse हम लोग के लेके आए। Now, na condition me lift kina qo. ये कंडीशन हम लोग के अपलिफ्ट करता है। Haleluya. Lako mai na agilosi, vosa vei koya na marama. Angel सबले दिखाने औरत की उसके बात करे। Kevaka eda na wilika sobu na italanoa, sa qai vosa vei Manoa. ये स्टोरी सबले दिखाने सब उसके आदमी। Sa qai kaya vei rau, kevaka drau vinakata वही चीज उसके लगे na luvemudrau me na liutaki Isireli. लड़की सब लोग तुम्हें लड़का सब Me vakabulai ira na nona tamata. Israelite सब लोग उसके Drau tabu yaqona. वही चीज में tabu. Drau tabu waini. सब वाइन तुम्हें लगे। Drau kua ni kania e dua na ka e vakacabori vua na matakau. कुछ नहीं खाना दिखाए, सब उसके tabu लगे। Emeni. Iko dau rogoca ni dau tukuni, He's a jealous God. वही चीज दिखाने सब मालिक सब जेलस है। Valenilotu qaravi na Kalou. बाइबल दिखाए सब तुम्हें जेलस। Keda qaravi Kalou ena sere. सब दिखाने तुम्हें Keda qaravi Kalou ena ivakatagi. Keda qaravi Kalou ena meke. सब दिखाने तुम्हें Keda qaravi Kalou ena sau. सब तुम्हें ताली बजाए। Ia ni da lako i vale, वही चीज घर के भी भीतर है। E lai qaravi na tevoro na yaqona. वही चीज भूत के काम सब नहीं गोना पीता। Baleta ni se bera ni cabe na lotu mai na tu i cake. वही चीज सब ऊपर सबले तुम्हें दिखाए। E dua na Kalou a sa bula rawa tu i ke. एक पहले मालिक सबले दिखाए। Keda qai mai vakatoka me tevoro na gauna qo. वही चीज हम लोग के भूत Se keda kaya na Kalou vu ena gauna qo. दिखाए उसके भूत। Ia na gauna ya e Kalou sara tu ga पहले उले मालिक है। Ya na vuna ka tu kina qo ra bure Kalou. वही चीज दिखाने सब तुम्हें दिखाए। Kevaka e dua na gauna galala, lako i Orchid Island. Orchid Island भी If you have time, go to Orchid Island. You will know what I'm talking about. सब तुम्हें समझाओ कौन सी हम लोग की यहाँ बात करता है। Ni ko curu yani ena bure Kalou. जो हम सबसे भीतर सब जाए। Ena yasamu imawi ena tiko kina e dua na tanoa lailai. वही चीज लेफ्ट साइड दिखाए एक छोटा tanoa. Na tanoa lailai qo ena dua na masi kuvu. वही चीज दिखाने सब Ena sema sara tu ki cake. सब ऊपर के घर ऊपर भी था। O rau na kau ka rau coka tiko i tuba. Dua yasana qo, dua yasana qo. वही चीज उसके दादा ऊपर बैठा है। Ya na sign nei Baal, bulumakau. वही चीज दिखाने सबसे बाल के रखा हमें। Emeni. Ni ko raica na bure Kalou, dua bulumakau e vakacudrucudru tu mai. शायद दिखाने एक बैल वहाँ बैठा है, सब घुसा। Rua katubaleka. वही चीज एक छोटा घर से भीतर है। Kei na ucuna gusuna katuba. सब उसके नकार से दिखाए। Emeni. Au a veisiko kina gauna au se Sunday school kina na keba, keimami a qai lako i kea na Sunday school. वही चीज संडे स्कूल से पहले Ena veibure Kalou taucoko i Viti se vakabulabulataki kina. That's our history. वही चीज सबसे ओकिड आइलैंड से गारे सब उसके पकड़। Ni caka tiko na gunu yaqona e sega ni mai pati wale ga. वही चीज गोना पार्टी E sega ni mai social wale ga. वही चीज एक सोशल चीज हम लोग Qaravi tevoro e vala tiko. सबसे भूत के काम E dua na covenant, e dua na veiyaraki. सब दिखाने एक covenant. Ni gauna kece e lose kina na yaqona, e qaravi tiko kina na tevoro. वही चीज भूत के काम सब। And that is a sin. वही चीज सबसे गुनाह है। E sega ni ciqoma rawa na kai Viti ni gunu yaqona e valavala ca. वही चीज गुनाह है। Sega ni via ciqoma. सब नहीं पकड़ के। O iko nikua ciqoma. एक आवाज में सुना है, सब सुन लो। Me na veivakararamataki kina vei ira a kai Viti. सब समाज में आओ, सब। Me sereki kina na noda vanua mai dua na curse. सब एक हम लोग के दुनिया सब एक curse में जी। Baleta kevaka e sega, na yaco mai na gauna, वही चीज हम लोग के टाइम सब लेके आए। Sa na dua sara ga na very small minority in this nation. वही चीज सबसे एक छोटा सबले ऊपर वे लोग बैठा है। Yaco tu mai Hawaii. सब हवाई में भी आए। Yaco tu qori mai New Zealand. कौन से न्यूजीलैंड भी आए। Just a small portion. वही चीज खाली एक छोटा। Sega ni, rogoca, sega ni baleta ni ra lako mai o ira qori mai via taura vakaukauwa. वही चीज सबसे दूसरा लोग हम लोग के हाथ में। Sega vakadua. नहीं सके। The people that they serve God, ये चीज मालिक हम लोग के they must serve God. वही चीज मालिक के worship. That's why Second Chronicles says, वही चीज second Chronicles if my people who are called by my name आदमी हम लोग के लिए क्या है? humble themselves सब हम्बल कर एक। and pray सब प्रार्थना करे। and turn turn away from their wicked ways. Sabe उल्टा करे कमलों के गुना के। And seek my face. वही चीज हमलों के आगे में सुनना। See, he's not talking to those people that worship Baal. वही चीज बाल के लोग सब। He's not talking to the people that worship idols. दूसरा चीज हमलों के बात नहीं। Na bula ni vanua e vakatau. वही चीज दुनिया के काले सबले जिंदगी तुम्हें देता। We hold the key. वही चीज तुम्हें चाबी देता। The prosperity. सबे तुम्हें चाबी देता। The blessing of the nation. Blessing तुम्हें, नेशन तुम्हें देता। Depends on those that are called by his name. सबे यीशु के मालिक के नाम। That's why it's very important for you to know who you are in Christ. सबे तुम्हें देखा नहीं, तुम कौन है। You are a peculiar person. सबे peculiar. You are the head, not the tail. You are always above, never beneath. ऊपर देखा नहीं, सबे नीचे नहीं। We must know who we are in Christ. We know where we are coming. We know where we are. We know where we are going. Oh, slap somebody and tell that somebody, "I know the God that I serve." हम जानता है कौन सी मालिक हमें सेव करता है। Sa rui vinaka na Turaga se vei. मालिक वो सब पे आता है। E sega, a kamata ga e biuta tu vei au na Turaga, vakaloloma, tamani vakaloloma. वही चीज हम लोग कल के चीज में देता। Teicava mada 10 na yabaki qo? वही दिखाने 10 years हम लोग के बाद में देते। Haleluya. Vakaloloma. सबे कलिया चीज है। Ni gauna eda vakanadakuya kina na Kalou. जो टाइम हम लोग के पीछे लिखा है मालिक है। E kauti ira laivi mai Jerusalemi mai Saioni. Qai kauti ira me 70 na yabaki me ra lai tu i Papiloni. इस जेरूसलम लिखा है सबसे बेबीलोन में देता। Na vanua e dodonu me ra qaravi Jiova kina. वही चीज उसके बाद में। Ra qarava bulumakau. सब उसके बाल हम लोग। Ra qarava tale so kalou tani. दूसरा मालिक के बाल के। So vei ira sa sega ni lako na vanua ni masu. वो जो दिखाने से प्रार्थना के जगह। Na gauna ra sa vesu kina vei Nepukanesa. जो टाइम नेबूकदनेस्सर हम लोग के। Ka tagi tiko kina ko Jeremaia. वही चीज जेरेमाया वहाँ सबसे रोता। Ra sa yaco i Papiloni. Babylon को लेके जगह से मेरे। Ra sa qai kida. सब दिखाने सबसे चमके। Sa kida, sa bera. सब दूसरा लिखा, सब दूसरा जगह में। E vakatokai tu na kida bera. वो चीज सब दिखाने सबसे पीछे पीछे। Era sa qai lako na uciwai ko Papiloni. सब बेबीलोन के। Era sa qai lagata kina na asere ka dodonu me laga ga mai Saioni. वो चीज ज़ायन के गाना सब तुम गाना गाए। Koya buli kina na sere qo, By the Rivers of Babylon. वो चीज गाना गाए, सब लोग तुम्हें सुन। Where we sat down and remember Zion. सब दिखाने सबसे पीछे में गाए, सबसे ऊपर में गाए। सब ज़ायन तुम्हें पकड़ के। E sa bera. सब कलासी। Viti. सब दिखाने। Iko. तुम। Kua ni kida bera. सब दिखाने सबसे तुम्हें भूल गया। Emeni. Gadreva ga na Kalou e vica na tamata yalodina. वही चीज मालिक ने दिखाने पवित्र के आत्मा के काम। Haleluya. Emeni. Sa rui vinaka na Turaga se vei. सब परमेश्वर बहुत अच्छा। Vuki vei koya toka, sa vuka, au sega tiko ni raica na tikina. तुम्हारे किनारे दिखाने, और तुम्हें नहीं दिखा। Kua mada ni nanumi iko tiko vakataki iko. वही चीज तुम्हें अपने में तुम्हें। Qarava mada a nomu Kalou. मालिक तुम्हें समझाए, तुम्हें। Yadra vakamataka lailai. दिन सवेरे तुम्हें। Levu nomu lolo. वो चीज तुम्हें बहुत पास तुम्हें देता। Solia nomu tithe. तुम्हें tithe तुम्हें भी देता। Rokovi ira veiliutaki. सब तुम्हें ऊपर बैठा है। Loma ni lotu mo noni cakacaka. सब तुम्हें काम के। Bula vakavanua. Tolu tiko na vanua ko curu tiko kina. ये तीन जगह तुम्हें देता। Bula vakavanua. सब दुनिया के। Vanua ni cakacaka. तुम्हारे काम के। Kabani se matanitu. Company के government. Vata ga kina bula vakalotu. वही चीज तुम्हें चर्च के काम है। Ni ko align taki iko ena authority ko tiko kina. वही चीज तुम्हें सीधा कराई, तुम्हें दिखाई। Au kaya vei iko, Roma 13 ena yaga vei iko. Romans 13 में लिखा है, सब तुम्हें अच्छा देता। Emeni. Ena bless taki na noda vanua. वही चीज हम लोग की दुनिया की चीज। Ena basika na ka e dodonu me basika. सब चीज सब चमके कौन सी सब। Ko ira na veimatanitu lelevu era na ligaliga mai. सब दिखाने सबसे यूरोपियन सब। Baleta ke ni dolava na Kalou, sega ni dua na tamata ena sogota. वही चीज मालिक कौन सी भी खोला है, सब कोई नहीं तुम्हें बनता। Hallelujah. We just have to serve God and be faithful in our serving God. वही चीज मालिक तुम्हें सेव करो। Hallelujah. Kua ni ko leqataka. O kaya ena mai taura, o kaya ena prime minister, o kaya ena president. Sega ni nomu leqa qori. वो चीज तुम्हारा problem नहीं। Nomu leqa na nomu qarava nomu Kalou. मालिक तुम्हें पे सेव करता है। Hallelujah. Na ka kece sara sa caka, sa cakava ko koya. सब चीज में लिखा है। Sega ni dua na ka e caka e sega ni cakava ko koya. कोई चीज नहीं उसके लगे, सब उसके परमेश्वर। Nodaru itavi ga na masu. हम लोग के था इसमें। Nodaru itavi na vakacabora na matanitu. Nodaru itavi na vakacabori ira liu tiko. सब दिखाने ऊपर पे बैठा है, सब उसके प्रार्थना। Ni veiliutaki tiko na Kalou. जो ना मालिक सब। O koya ena position taka ga na tamata. वही चीज तुम्हें अच्छा position. Nodra masu tiko ga e vica na tamata yalodina. कोई कोई के आदमी तुम्हें दिखाए। Kevaka ko na taura vakatamata. वो चीज हम लोग के आदमी। Ena kauta ga mai na kakase. वो चीज सबसे जेलस तुम्हें। Ena kauta ga mai na social media. वो चीज दिखाने सब social media. Flooded with rubbish. सब दिखाने सबसे गुनाह। Flooded with suspect. सब दिखाने सबसे गारू है। Emeni. Sa na qai levu tu na tamata era, I mean, back Backstabbing, double face. Weji sabse bol bidare, sabe tume batae. Because you are trusting in what you hear and what you see. Weji tume sunae, konji tume lar. No, you must trust in God. Weji tume trust tume Parmeswar bitita. Vakasoso mada vua na Turaga. Tali bajao Yesu kena. Rawa ni wili tale mada tale ga so Tevaga. Qo na lesoni keda sa tiko kina qo. A ra sa dau cakacaka tale e na mata i Jiova ko ira na Isireli. A sa soli ira ko Jiova ki na ligadra na kai Filisitia. Gauna kece ko cakacaka kina ko na soli tiko vei ira kai Filisitia. Yeji sabe guna chini dikane. Ko ira sara ga ko ninivaki ira tiko. Weji sabe dikane sabse. Ko ira sara ga ko dau beci ira tiko. Weji tume dikae sabse. Na Kalou e na soli iko. We Malik tume deta. Nomu iqoliqoli. Sabse tume sabe. Nomu qele. Sabe tume dikae. Ka ko taukena. Konji tume rapa. O ira luvemu. Weji tume lar. Era qai soli me nodra. Sablo uski deta. Mai wili tale tale qase. A ra sa dau cakacaka tale e na mata i Jiova ko ira na Isireli. A sa soli ira ko Jiova ki na ligadra na kai Filisitia ka yabaki 40. A sa dua na tagane mai Sora e na mataqali i Tani, na yacana ko Manoa. Sa yava na watina ka sega ni vakaluvea. A sa rairai vua na yalewa na agilosi i Jiova ka kaya vua, Raica mada, ko na yava ka sega ni vakaluvea. Ia ko na kunekune ga ka vakasucuma e dua na gone tagane. Ka vei keda na iVolatabu. Sa vakatubori nomu bula. Baibel dikae sabe tume life tume. Sa tautuba vei iko na curse. Weji tume curse sabe. Ia rogoca qo. Sabe sunlo. Gauna kece vosa kina na Kalou e lift na curse. Ye time tume Malik ke baat karae sabe curse lift kar. Out of all the people in Israel, God spoke to Manoah and the wife. Admi ngwareta. And from their family Weji sabe uski family. Come Samson. Weji Samson ulukele. Sa toro. Sabe pakar ki. Veitalia na ka yaco tiko e na keda maliwa. Sab ko tume kinare sabe. Veitalia na ka ko curuma tiko vakamatavuvale. Konji sabe tume kinare tume parosi tume. Ni gauna ko maroroya kina savasava ni Kalou. Ye time uske Malik ke safa tume pakar ki. E na duatani sara ga na ka e na cakava na Kalou ki na nomu bula. Weji tume samjhe konji Malik tume deta. Do you believe that? Sabe dikane tume parosi deta. I'm not worried about economy of our nation. Weji vatira mloke dikane. Because I trust in God. Weji Malik ke trust. Our family trust in God. We uske family sabe Malik ke trust. O yau resign in 2005. 2005 pa. O Radini resign 2012. 2012 sabse. We continue to trust in God. Weji sabe dikane uske Malik ke trust. When we trust in God, weji Malik ke trust. We allow God condition to come to our life. Weji Malik ke kam ulong ke allow kare. So whatever the world says, weji sabe dunia ke kam that you can work until 55, so you can save money in FNPF. That is the system of this world. Weji dunia ke kam. But the system of God, kola Malik ke system e. The shoes will grow with your feet. Weji sabe tume gor sabe juta ukar. The stone will produce your water. Weji dikane sabse patar ke bhitar pani nikale. Heaven can provide manna. Weji asman upar sabse manna nikale. And the manna yesterday, weji kal ke manna not supposed to be eaten today. Because fresh manna every day. Weji sabse fresh sab leke aaye. Emeni. Ya na Kalou da qarava. Ni da mai qaravi Kalou, e sega ni tuvatuva ni lotu. Ye chit Malik ke mlong ke. Iko lako mai qaravi Kalou. Ye aaj ke vakasabusabutaki iko. Sab ko khali ke cheez mlong ke. Ko ni vakajinamati tiko. Weji sab sundar lage kahi baitha hai. Se tafica ulumu. Sab dikane tumhare bar sab se bhi phir. Se mira. Sab dikane tumhare bar nahi. Hallelujah. Vakasabusabutaki iko na mai qaravi koya. Sab tumhe hilta hai, tumhe se. Ko na ka vaka tiko qo, qo e sega ni ka ni New Methodist. Kam log ke sa New Methodist ke kam nahi. Keitou a lotu tiko na gym. Ye gym mein pehle. Na Kalou e kaya me kau mai kei na lotu. Wahi Malik hum log ke leke aate hain. Me ra lotu kina tamata tolu, me ra tolu mai na pastor. Sab le tumhe koi cheez mein church mein. Because we are serving the people of Fiji. Wahi log ke Fiji ke church mein. It's all about others. Wahi sab le others ke. It's all about the nation. Sab koi Parmeshwar se mein. It's all about the 14 provinces. 14 province mein. Nothing about us. Wahi hum log ke. Nothing about me and Radini. Nothing about our family. Sab le uske padre ke family. It's all about God and His work. Wahi Malik ke dikane sab le uske baat. High five to your neighbor. Sab tumhe par se hug kare. Amen. Au rogoca tiko ni so era tu lako i Namuka era leave without pay. Dikane hawa tumhe suna hai Namuka la bhi baat. Leave without pay, me lako ki na noqu koro. Wahi uske sab village. Au sa yaco ni ka au sa rogoca tu dua ni talatala qase. Ni tukuni yalo tiko, leave without pay. Wahi padre le kaya sab leave without pay. E mosita na ka au mosita. Sab dikane sab uske. E tagica na ka au tagica. Wahi rota konchi uske rota. Hallelujah. Winning souls to Jesus is all about others. सबसे सोल्स के विनिंग उसके बाद सब सुना। Kedaru sa kilai Jisu. Weci amlo ke sa ke Isu. Ka vei koya toka samu, iko sa old boy, old girl. सबसे कार्य सबसे ओल्ड। Iko ek tale tu me vaka iko na new soul. Weci sabe tume हिलता है, sabe tume एक नवा है। Au dau kaya vakalevu New Methodist e sega kina pasidia. Weci dekane sabe New Methodist pasiensa. Ke ko via pasidia lako na biriaga. Ke konse pasiensa bede biriaga. New Methodist tamata kece kai mua. New Methodist सबसे Ko kita cake a muri, ko sabe dekane sabe tume ऊपर करे, sabe tume ऊपर है। Tinia vinakamu i tupenu, cakacaka e Vakarauvala. Wei kamu mlo ke. Veisiko yani. Weci sabe veimasulaki. Sabe voli madrai, solia yani vei ira wekada. Sabe tume dekane khana sabe tume leka. Haleluya. E toka mai vanua ni vakalewalewa vinaka. Weci sabe ngwa baita है सबसे सुंदर लगे। Haleluya. Vuki vei koya toka samu, ko sa riri ca, ko qai via lewalewa vinaka. Sabe tume kariya, sabe tume mangta hawa tume suna. Iko rairai vinaka ni ko tiko na cakacaka ni Kalou. Weci tume saram lage. Na kemu irairai e basika mai nomu veiqaravi. Weci tume apne tume dekane sabse malik ke. Na levu ga ni nomu veiqaravi. Sabe dekane, sabe tume dekane sibista, sabe tume kariya ji tume deta. Amen. It's not about your look, it's about your character. Sabe tume dekane. It's about your heart. Tume character, tume dil ke bhitar baita. Because God sees your heart. Weci malik tume dil mein deta. He's not seeing your face. Weci tume aki tume deta. A boroboro ko vola tiko qori. Sabe dekane konji tume chamke deta. Ena vuki ga mo kisto ni veibibi. Weci dekane konji khatune kara kam deta. Sega, e vinakati na yagomu. Weci sabe dekane tume. E vinakati a ligamu. Sabe tume hath mein. E vinakati a mutaga. Weci dekane tume. E vinakati a sagamu. Konji dekane konji tume deta. Oh, haleluya. Dua mada ga e kaila vua na Kalou. Weci tume. Sa rui vinaka na Turaga. Raica au tolo koro tiko lesoni. Weci amlo ke lesson amlo ke ni deta. Haleluya. Praise the Lord. Vica na ka au vinakata meu na tomika ga mai, sa toboki au tiko na gauna. Weci amlo ke time ke leta. Kena imatai na nona vosa sa tu oti. Weci uske malik ke baat pahle bhi rehta. Ke sa kaya na Kalou e ca gunu qo, na sa koya sara ga, kua tale ni dua tamata e via kaya tiko vinaka. Ke malik ke sabse kharab hai, nahi kharab hai. Amen. Keda kece da lako mai na tabana levu. Ke ab log sabhi Methodist. E volai tu na ivola ni Sere 2:53. Sabhi gana ke book am log ke. Na ca ni yaqona na nona veivakaliliai. Konsi sabse guna cheez am log ke. Era vola ko era sobuti tu na Yalo Tabu ni Kalou na gauna era vola kina na Sere. Aatma am log ke upar rehta hai. Sa volai more than 100 years ago. Weci uske baad. E sega ni qai volai ga na 10 na yabaki sa oti. Sabhi 10 years ke baad. Sa volai makawa, makawa, makawa. Weci sabse pahle, pahle, pahle. Kaya vei koya toka samu, makawa, makawa sara. Sabse pahle. Sa ra raica ko ira lotu i mada ni dua ca levu e nona yaqona. Ek cheez sabse kharab cheez mein hum log ke. E kauta mai a mateni. Sabhi nasha hum log ke deta. E kauta mai a sakubeta. Sabhi dusra cheez. E kauta mai a sese. Wo cheez hum log ke. E kauta mai a riva. Sab cheez tumhe. E kauta mai a bavulu. Konsi dekha sab. E kauta mai a dogadoga. Sab dekhane tumhe khale ke cheez mein. E so era kani tiko era toka boki ira ni ra kani. Wo cheez tumhe khane tumhe bhitar tumhe nahi dekhta. E so e toso tiko gusudra era sega ni boki ira ni. Wo tumhare munh sabse dekha hai, tumhe nahi janta hai. Ya na vakaloloma. Ye cheez sab le tumhe deta. Mo ko boki iko na iloilo ko toka boki iko. Jon tumhe sheesha ke mein dekha hai, sab tumhe deta. E so sa ope. Wo cheez dekhane sab tumhe. E so sa kabulu. Sab dekhane tumhe. E so sa drasa. Sab dekhane ek awaaz. Na drasa ya na wanadamu. Sab dekhane ek khare cheez mein tumhe awaaz. Ia era toka boka. Sab awaaz nahi tumhe deta. Na mataboko ena loma ni lotu. Wo cheez church ke bhitar sab tumhe aankhein bandh. Amen. And I believe this preaching, this message, to save a new generation of Fiji. Aaj hum ek vishwas kare ki la lesson tumhe ek tumhe suna. Eratou sa kaya na tabana ni vuli. Wo cheez dekhane sab Ministry of Education. Ni ra sa kani tiko na kalasi 6, kalasi 7. Sab class 6 mein dekhane sabse khane un log ke likha hai. A sa vakaloloma sara. Ni dau veitalanoataki na drugs. Wo cheez dekhane sabse drugs hum log ke likhta hai. E biligi levu na yaqona. Wo cheez ni yaqona hum log ke. Baleta ko ratou qai vosa tiko yani. Wo cheez hum log ke baat karta hai. Ko ratou qai swipe taucoko. Wo cheez sab le dekhane sab swipe karta hai ni yaqona. Ia mataboko, sega ni tubera mataboko. Wo cheez hum log ke aankhein bandh hai. Ni rau na vutuka ni tavaya. Wo cheez sab le tumhe. Era na lutu na ikeli. Wo cheez sabse deni ose, deni pulumakau, deni toa. Sab cheez ko dhang tumhe dekhane sab. Era vakaivava yani kina. Sab cheez juta tumhe pakad ke. Sa toro. Sab tumhe cham. Vosa ni Kalou sa lutu oti. Malik ke baat sabse pahle tumhe sa. Amen. Ni gauna sa lutu kina na nona vosa, sega ni dua tamata ena veisautaka. Malik sabse aur ke baat ka, sab dusra cheez hum log ke likha hai. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya vata kei au, thank you, Holy Spirit. Kena ikarua. Na ivalavala ca e kauta ga mai na cudru, sega tale ni dua na ka. Sab gussa ke kaam hum log ke guna deta. Ni cudru tiko na Kalou ki na nomu bula. Wejit Malik amlong sabe gussa rehta. Kua ni checktaka tale e dua. Wejit dusra jaga O iko checktaki iko ga tiko. Sabe tumi apne check kar lo. Nanuma tiko na ivunau nei Samisoni ena tolu na Siga Tabu sa oti me yaco mai na macawa sa oti. Wejit kane sabse tin sante. God, give me one more time. Malik sab uske baad sabse. Can you remember me one more time? Sabe hame ek samay swat me. Can you give me the strength one more time? Sabe tumi nahi bhul. So I can repay these people. Wejit hamlong ki repay what they have done to my eyes. Ki hamlong ki hamar akhi me deta. Hallelujah. Ni basika tiko na curse. Wejit curse hamlong ke leke aaye. Sabe tiko na dredre. Konsi hamlong ke problem bhi deta. Checktaka ga nodaru bula. Hamlong ke apna life tumi check kar le. Keda kece eda kila na Aisea 59. Isaiah 15 hamlong ke sange tumi hawat mi. Aisea 59 keda kila kece. Rawa ni da wilika vata. Dua, rua, tolu. Sa sega ni lekaleka na liga i Jiova me ia na veivakabulai. Se dudu na daligana me rogoca na nodaru tagi. A noda ivalavala ca ga sa tawasei keda mai vei koya. Sega ni leqa na ligana. Wejit uske hath bhi. Sega ni leqa na daligana. Sabe uske kandh bhi nahi. Sega ni leqa na matana. Akhi bhi se problem. O kedaru ga daru sa tutuvi tu. Wejit hamlong ke upar sabe. Ena ivalavala ca. Sabe gunah ke kaam. Rawa ni wili mai talatala qase. Raica, sa sega ni lekaleka na liga i Jiova me dredre kina ni ia na veivakabulai. Ka sa sega ni bibi na daligana me dredre kina ni rogoca. Ia na nomudou cakacaka ga sa tarovi kemudou tani mai vua na nomudou Kalou, kei na nomudou ivalavala ca sa tabonaka kina na matana mai vei kemudou me sega ni rogoca. Haleluya. Ya na vuna turaga kei na marama sa oti e 40 na yabaki nodra ivalavala ca. Wejit 40 years ke baad sabe gunah bahut hai. Only their sin was bringing curses to their life. Wejit log ke curse deta bahut, bahut bhari gunah. Kevaka sa biuta ko koya na condition me kua na mateni. Wejit Malik sabe se na waini, se na yaqona. Konsi sabse. Ke bale dua na ivalavala ca era cakava tiko na Isireli qo. Ek bahut bhari gunah hamlong ke dete. Era kana ka gunu. Wejit uske khana sabse pita. Kana ga gunu. Sabe khana bhi pita. Meu tinia. Na cava na vuna sa rui bibi kina vua na Kalou na mateni? Wejit uske konsi garu hai uske Malik ke baat. Baleta na Kalou e vosa ki na noda mona. Wejit tumhare dimag uske baat. O koya sega ni vosa ki na ligaqu. Wejit tumhare hath bhi nahi baat. O koya sega ni vosa ki na yavaqu. Tumhare ghar bhi nahi baat. O koya sega ni vosa ki na drau ni uluqu. Konsi tumhare baat mein baat. Na Kalou e vosa ki na noqu mona. Malik tumhare dimag. Ia keu mateni tiko. Wejit sabe tumhe nasha lagi. Na levu ga ni noda mateni. Sabse bahut bhari nasha tumhe deta. Eda sega ni receive-taka kina. Wejit sabe tumhe pakad. Na message vakalomalagi. Konsi Malik sabe asman upar tumhe deta. That's why God Wejit Malik said, for those that are drunk, jon time sabe tumhe nasha or the drunkard, samkon tumhe nasha, they will not inherit the kingdom of God. Wejit sabe asman upar sabe. E sega na nodra tikina mai lomalagi. Sabe narak ke position tumhe jaga nahi. Baleta na isolisoli ni nona connect. Wejit uske connection tumhe deta. Na vanua e land kina nona message. Wejit uske dikhane sabse tumhe dise. E rawa ni da kaya na aeroplane. Wejit dikhane sabse uske. Me mai land kina runway. Wejit tumhe runway. Se na helicopter. Ki konsi helicopter ke upar. Me land kina helipad. Wejit dikhane helipad ke. Qai tu dua qai sega tu. Wejit dikhane sabse bhari gara sabe tumhe. Sa sega ni yaco rawa mai na message ni Kalou. Wejit uske Malik ke message tumhe bhitar nahi. Ni sega ni vinaka tu na vanua me ro kina. Wejit sabe dikhane tumhare dimag nahi acha hai. Dua na waqa levu kele tu qo. Te dikhane ek badi bare warship nahi. So na waqa levu vaqo e tiko kina aircraft carrier. Wejit aircraft bhi bhitar mein se. Era kauta tu na waqavuka, tu tale ga na vanua era kele kina. Wejit uske helipad bhi bhitar baitha hai. So any aeroplane they go for their maneuvers or their exercise, they'll come back and land. Wejit laut ke. They can land because there's a small runway in an aircraft carrier like this. Aircraft patient bhitar hai. Hallelujah. Your mind, your mona, your brain, tumhare dimag hai, is a runway, is a landing place for the word of God. Jona dikhane uske land kare ek Malik ke baat. Mo qarauna kina nomu vakasama. Sabe tumhe leke aaye, konsi tumhare dimag. Kaya vei koya toka yasamu, au raici iko ga, au raica nomu vakasama. Sabe dikhane tumhe dikhai, tumhe dimag dikhate. Ni vinaka nomu vakasama, e on tiko na nomu network. Sabe tumhare dimag acha hai, sabe tumhe network. E vaka ga na mobile. Wejit mobile ke rakha. Sometimes you have the power in the mobile. Wejit power ke bhitar mobile. But you don't have the network. Wejit network bhi nahi. We were in Namuka. Namuka bhi padri bhi. When we land in Lakeba, Lakeba bhi upar. We have the network of both Digi and Voda. Wejit dono network bhi. While we travel from Lakeba to Namuka, Wejit Lakeba bhi lagta hai just about 10 miles from Komo, Wejit uske kitna dur. We lost the network. Wejit network bhi khalas. When we come to Komo, Wejit Komo bhi it comes again. Wejit phir leke aaye. It's on and off. Sabe dusra on. Because of the network. Wejit network bhi rakha mein. When your your brain is not ready, वैछि तुम्हार दिमाग भी रेडी नहीं है। You become on and off. वैछि तुम्हें ऑन ऑफ हुई जाए। Katakata batabata. वैछि गरामे छमे। Haleluya ena dua na Siga Tabu. वैछि एक संडे में Haleluya ena dua na Siga Tabu. वैछि सबे हालेलुया तुम्हें भीतर में। Lai haleluya ena dua na Siga Tabu. सबे दूसरा संडे भी हालेलुया। Lai alulu ena night club dua na Siga Tabu. दूसरा चीज में गाना सबे। Baleta e leqa tiko na nomu network. वैछि तुम्हारे नेटवर्क भी खराब है। Gauna kece ko pio kina, ko gunu kina. वैछि दिखाने सबे तुम्हें Off na network. सबे नेटवर्क भी भूल जाए। Tarogi koya toka yasamu, mo baci raica vaka o off toka. सबे तुम्हें किनारे बैठा है, सबे तुम्हें ऑफ रखे रखी। Emeni. Na ka kece e caka tu vakayago, oqori sa check taki oti na vuravura vakayalo. ये चीज हम लोग के संगीता में दिखाए, वही चीज आत्मा के रखा में। Haleluya. Mai Namuka ki tu dau lako e dua na delana o Matadolo. Namuka ऊपर एक पार ऊपर। Sa qai catch sara na network mai Lakeba. वही चीज लकेबा के network. Qai lako na vosa, bula vinaka, amen, praise the Lord, hallelujah. सबे मोबाइल सबे पर कर। Iko sa duri tiko, iko sa vuki tu vaqo, mo sa na vuki tu ga vaqo. वही चीज एक जगह तुम्हें कराए, वही कराए। Iko ravi tu vaqo, mo sa ravi tu ga vaqo. वही चीज वही पकड़ के वही कराए। Kua tale ni veitosoyaki. वही चीज नहीं हिलाए। De dua e off na network. वही चीज नेटवर्क भी ऑफ। Ke sega ko na lako sobu na baba. वही चीज तुम्हें मत गिराए भीतर भीतर। Duri tu vakadua, rau tiko tu i keri. सबे nga कराए, nga अच्छा। Kaya vei koya toka yasamu, ni ko sa toka nikua, toka sara vakadua. वही चीज nga बैठा है, सबे nga बैठा है। Rauti kedaru vinaka, e? Vakasausau vua na Turaga. Au sa na cavuta ga yani eso tale na ka e dodonu mo a vosa kina nikua. Dua, na katuba ena tadola, ni ko sogota na gunu yaqona, katuba tadola. वही चीज तुम्हें दिखाने, सबे पाला, सबे खुला। Levu vei keda na italatala qase tiko nikua. कि कौन सबे Levu vei keda tiko nikua, na gauna ko sogota kina yaqona, iko vakila tu, iko tukuni yalotaka na ka e tadola. सबे तुम्हें testify करा। Kua ni yaco ga vei iko. वही चीज तुम्हें अपने तुम्हें नहीं। Wasea vei ira nomu itokani. सब कोई तुम्हें पड़ोसी भी दे। Kaya na iVolatabu, ni ko drau sa, drau qarauni kemudrau ga. Drau sa tabu yaqona ga. सबे तुम्हें दिखाए। Drau tabu waini. वही चीज तुम्हें वाइन तुम्हें नहीं। Ena sucu dua na luvemudrau tagane. वही तुम्हें एक लड़का भी लेके। Ena lewai ira na Isireli. सब इस्राएल सब उसके। You want something to come up from you? सब कोई दिखाने, एक चीज तुम्हें ऊपर का है। You want something to come up from you? एक चीज तुम्हें दिखाए, सबे तुम्हें चमके। Haleluya. Sa rui vinaka na Turaga, e? सबे परमेश्वर बहुत अच्छा है। Kena iotioti volai tu qo. Sa na qai lako kina na veiliutaki vinaka. सबे एक पोजीशन। Ni gauna e cegu kina na yaqona. वही चीज सबे Cegu kina mateni. सबे नशा के काम। Sa qai basika marau vakamatavuvale. सबे फैमिली की खुशी लगे भी लिया है। Sa qai kune kina qaravi Kalou vakavinaka. मालिक के काम सबे वर्शिप करे अच्छा लगे। Baleta na cava? काय? Iko sa sogota tiko na katuba kece. यही चीज सब बांधे के मालिक के तुम्हें दे। De dua ko dabe tiko nikua. कि एक जन तुम्हें यहाँ बैठा। Au challenge taki iko. हमें तुम्हें challenge. De dua vanua oqori iko se tara tiko kina eso na ka. एक जगह तुम्हें बैठा है, सभी कुछ। So na vanua e dodonu mo tiko kina ko sega ni tiko kina. वही चीज एक जगह तुम्हें रहता, तुम नहीं रहता। So na ka e dodonu mo sa musuka ko sa cakava tiko. सब चीज तुम्हें, सब तुम्हें छोड़ लगे। So na iyaloyalo e dodonu me sa musu oti. सब दिखाए, सब तुम्हें दिखाए। Iko se sarava tiko ga. वही चीज तुम्हें पकड़ ले। If you want the blessing of God to come to you, तुम्हें मालिक के ब्लेसिंग तुम्हें Close the door. सबे बंद कर लो। Allow God to take over your life. मालिक तुम्हें टेक ओवर कर ले। Kaya ko koya na Kalou oqo. ये बताए थे मालिक। Revelation chapter 3. Revelation 3 में लिखा है। Kaya vei keda na iVolatabu. Bible में लोग के बताए। O koya oqo e tiko vei koya na ki nei Tevita. वही चीज सब दिखाने उसके चाबी ले। O koya oqo sa dolava ena sega ni dua na tamata e sogota. वो चीज सब खुला है, सब एक आदमी नहीं। Kena ikatolu, o koya oqo ni sa sogota, sega ni dua na tamata e dolava. वही मालिक के बांधे, कोई आदमी नहीं। Duri vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Laga vei keda e dua na italetale ni sere. Solia ga e 2 na miniti mo vosa vinakataka kina na Kalou. Hallelujah. Just take 2 minutes to thank the Lord. Kua tale ni masu i ra, masu i cake. Ke ko via taubale wavoki, taubale wavoki. Hallelujah. Let us worship him. Let us worship him. Ke ko via taubale cake mai, mai tara na stage, taubale sobu. Ke ko via lako across mai na dua na tent ki na dua na tent. Solia ga e 2, 3 na miniti. Hallelujah. ni veigoleyaki, na vanua iko duri kina. Open your heart to the Lord and acknowledge His word that is being taught to us this evening. Vakavinavinakataka ni vosa tiko vei keda na Kalou, veivakatavulici. Vanua iko duri kina, vakavinavinakataka na Kalou. Vinakata o koya me veivuavuai na bula, vinakata o koya me sotava na vinaka na bula. Eda lotu da kunea na vinaka kei na nona veivakarautaki. Tala mai kina na nona vosa me samaki kina na nodaru bula na yakavi nikua. Acknowledge taka ni Kalou vosa vei iko. Vakasavasavataki na nodaru bula, me daru tamata vuavuai, tamata kaukauwa, ena vuku ni cakacaka i Jisu. Vakadua tale vei keda. Yaco mai na domo e levu. Open your heart to the Lord this evening. Cry out unto the Lord and ask for His grace, for His power. Me veisautaka na bula, na nomu cavu-kalawa na yakavi nikua. Veivakaukauwataki na nomu bula. Dua na tamata vou. Dua na tamata e veisau. Dua na tamata vuavuai. Dua na tamata e vakaio ki na domo malumu ni Kalou, ni vosa tiko vei iko, veituberi iko ki na sala dodonu ena yakavi nikua. Acknowledge His presence, acknowledge His Holy Spirit ministering to our hearts. He's a faithful God, He's never changed. He's a covenant-keeping God tonight. Jiova na Tama ni yaloi keimami, keimami vakavinavinaka na yakavi ni siga edaidai ni rogo tale na domomuni na vanua keimami duri kina Turaga na yakavi nikua mai vua na nomuni parofita. Kemuni vakaduria na nona bula me vosa vei keimami, me vakadodonutaka na neimami lakolako. Me rawa ni vuavuai na bula, me keimami tamata kaukauwa. Sega walega ni keimami lotu, keimami qaravi Kalou, keimami kila na Kalou keimami qarava. Vakavinavinakataka na nomuni vosa Turaga. Au sa masu na noqu Kalou na veibula yadudua keimami duri. Keimami na luvata laivi na ivalavala ca ka tarova na nomuni veivakarautaki. Keimami na kaciva na yacamuni kei na nomuni yalodina ki na neimami bula. Nomuni ituvatuva, Father, we call upon all your blessings. All your word is going to come true in our life tonight. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na nomuni parofita, somuni tiko ki vei keimami. Keimami yalomalumalumu na yakavi nikua me keimami ciqoma na veivakatavulici ni nomuni vosa. Keimami samaki ena nomuni vosa kemuni sa vosa kina. Ni qai lumuta na nona bula Turaga. Levu me tugana, levu me wasea. Na ilumu vaikuritaki, na kena vunautaki vakadodonu na kosipeli. Keimami sa vakavinavinaka na yakavi ni siga edaidai. Qo na neimami qaqa ni masu. Keimami qai masu ena vakanuinui, ena vakabauta. Sega na yaca tani keimami na cavuta. Yaca ni bula, na yaca ni qaqa, yacamuni Jisu neimami Turaga. Sa yaca me neimami iVakabula dina e duadua ga. Da vakacomocomo sara vakalevu.